מיר האלטן, מ'האט אנגעהויבן אין ביאור הדברים, מ'וועט אנהייבן נאכאמאל. דער נקודה וואס ער רעדט דא אין דעם מאמר ביז איצטער, אז די נקודה וואס איז נוגע צו דעם המשך, אז דאס וואס פאראן, ער רעדט וועגן בנוגע צו דאס וואס דער אייבערשטער איז מהווה וועלט, וואס איז פאראן דער דער בריאת העולמות פון אלוקות, וואס דאס איז נישט אין א אופן פון א רעגולער השפעה, ס'איז א רעגולער פעולה פון א מענטש, וואס בשעת א מענטש מאכט א פעולה, איז דער מענטש טוט אויף דער זאך, לאחר וואס דער מענטש האט אויפגעטאן דער זאך, איז דער זאך פאראן, ס'געפינט זיך. א מענטש ווארפט א שטיין, איז עס נישט, צו א מענטש טוט א צווייטע פעולה, ער מאכט א זאך, שאפט ער די זאך, לאחר וואס דער זאך ווערט, איז עס נישט תלוי אין אים, ער מאכט דער זאך. מה שאין כן בנוגע צו התהוות העולמות, איז נישט די פשט אז דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און איצטער איז פאראן א וועלט, און דער וועלט פירט זיך פון זיך אליין, דער השפעה איז אלעמאל תלוי אין דער משפיע. דאס אז דער השפעה איז פאראן איז ווייל עס איז פאראן דער שטענדיגער השפעה פון דער משפיע. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער בכדי עס זאל זיין דער חיות הנברא איז דאס נאר בשעת דער חיות איז אלעמאל פארבונדן מיטן מקור זיין. דאס איז די נקודה וואס ער רעדט. און בשעת נישט ווייל דער מקור שאפט א צווייטע פעולה, נאר דאס וואס איז דא דער פעולה איז דאס ווייל דער מקור איז אלעמאל משפיע און איז נרגש אין דער השפעה. און זאגט ער, דער, דאס וואס דער חיות איז אלעמאל תלוי אין אלוקות און אלעמאל תלוי אין דער מקור, איז דאס בנוגע צו אומות העולם וואס דארפן אנקומען צו א הוכחה און א ראיה אויף דעם. מה שאין כן ביי א אידן איז דאס ביי אים נרגש אין זיין נשמה, וויבאלד דער איד קומט מבחינת מחשבה, איז ביי א איד בעצם נשמתו איז מער, איז מער אלוקות, מען דארף נישט אנקומען צו עפעס א הוכחה מיט א ראיה צדדית. אז אז אויסער דעם אייבערשטן קען קיין שום זאך נישט עקזיסטירן, א איד פילט עס מעצם נשמתו, דאס רעדט ער פריער. אבער ער זאגט דאס איז אלץ אז די נשמה אליין איז מרגיש. דערנאך אבער בשעת די נשמה איז מלובש בגוף, איז דאס וואס ס'לייכט נאר דאס וואס אלוקות איז נרגש און איז מער אין די נשמה, איז דאס פילט זיך נישט בשעת די נשמה איז מלובש אין גוף, הערט זיך דאס נישט אין גוף. ווייל די גוף איז נישט קיין כלי אויף דעם הרגש. איז אויף דעם איז פאראן א מדריגה פון הודאה להודאה. ס'איז פאראן די רעגולער מודים וואס מ'זאגט מודים אנחנו לך, דערנאך איז פאראן די מודים דרבנן וואס מ'זאגט מודים אנחנו לך על שאנו מודים לך. ער זאגט ס'איז פאראן מודים אנחנו לך שאתה השם אלוקינו, ס'איז פאראן אז א איד איז מודה און גיט זיך איבער צום אייבערשטן, ער אנערקענט דעם ענין פון אלוקות נישט ווייל ער האט ראיות והוכחות אויף דעם, נאר ווייל אלוקות איז נרגש אין הארצן, א איד בעצם נשמתו, דער נשמה איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, איז אלעמאל נרגש די מציאות פון געטליכקייט אין דער נשמה פון א איד. דאס זאגט מען מודים אנחנו לך שאתה ה' אלוקינו, א גוי איז מודה צו אלוקות, א גוי גלייבט אין אייבערשטן ווייל ער האט א ראיה והוכחה. מה שאין כן בנוגע צו א אידן זאגט מען מודים אנחנו לך, פארוואס? ווייל אתה הוא הוי' אלוקינו, וויבאלד אז מיר זענען מושרש אין אלוקות, הוי' איז אונזער אלוקינו, וויבאלד אז מיר זענען בעצם פארבונדן מיטן אייבערשטן דערפאר איז מען מודה צו אים, ביי א אידן בנשמתו איז נרגש אלוקות, דאס איז דער רעגולער מודים. דערנאך איז פאראן דער מודים דרבנן, דאס וואס די דאס וואס אלוקות איז נרגש ביי אידן, אלוקות איז לייכט ביי אידן, דאס איז די נשמה אליין. אבער בשעת די נשמה איז מלובש אין גוף, בשעת א מענטש, א איד געפינט זיך אויף דער וועלט, יעמאלט הערט זיך נישט אלוקות בהתגלות. אף על פי כן וויבאלד אז בנשמתו איז מער לייכט ביים אלוקות, איז אויכעט ווי די נשמה איז מלובש אין גוף, איז אויכעט פאראן דער ענין פון מודים, אן אנדער סארט מודים, דאס זאגט ער, עס איז פאראן דער צווייטער מודים, מודים דרבנן, וואס דאס איז הודאה להודאה זו. מודים אנחנו לך על שאנו מודים לך. ס'איז מיר זענען מודה אז מען דארף מודה זיין. דאס גייט ער דארט אפטייטשן אין ביאור הדברים. דאס דאס האט אנגעהויבן לעצטע וואך און מ'וועט עס נאר ממשיך זיין. אקעי, מ'וועט פרובען טאקע לערנען מ'זאל קענען ענדיגן דעם מאמר פאר ל"ג בעומר. זאגט ביאור הדברים, כי הנה יש ב' מדריגות בהודאה, ס'פארהאן צוויי מדריגות אין הודאה אין זיך מבטל זיין צו א צווייטער צו א העכערע אופן. הודאה הייסט דא אנערקענען א העכערע מדריגה צו זיך איבערגעבן צו דעם, מבטל זיין זיך צו דעם. פארהאן צוויי מדריגות אין הודאה. הא', ההודאה אשר באה מצד ההשגה והדעת. עס קומט מצד די פארשטאנד, כמו אדם שמשיג ומכיר בעצם גדולת ורוממות המלך, וכיוצא, יודה בהודאה שכן הוא, מצד שמכיר ומבין, איינער וואס דערקענט דער גרויסקייט פון דער מלך, ער דערקענט דער גרויסקייט פון א גרויסער רב, בשעת ער דערקענט עס, פארוואס איז ער מודה, ער איז מודה דארף זיך איבערגעבן צו אים, ער איז מודה אין די גרויסקייט פון דער מלך, פארוואס? ווייל ער פארשטייט עס, ער איז דאס משיג. וויבאלד אז ער פארשטייט עס דערפאר איז ער מודה און מכיר אין דעם אין דעם אין דעם גודל מעלת המלך. וכן בחכם, אזוי בנוגע צו א מלך, פאראן איינער, איינער א שר, וואס ער האט השגות אין מעלת המלך, אין רוממות המלך, דערפאר גיט ער, איז ער מודה אין די גרויסקייט פון מלך פארוואס? ווייל ער פארשטייט אזוי. וכן בחכם שיודה בהפלאת חכמתו, מצד שיכיר וישיג אותה, ס'איז פארהאן איינער א חכם וואס ער איז מכיר אין דער הפלאה פון א צווייטער חכם, ער האלט אז יענער רב איז זייער א גרויסער רב, א גרויסער חכם, פארוואס פארוואס איז ער מכיר אין די גרויסקייט פון יענער חכם? ווייל ער דערקענט, ער פארשטייט אז יענער איז טאקע גרויס, ער האט א השגה אין יענעמ'ס גדלות. וויבאלד ער האט א השגה אין יענעמ'ס גדלות דערפאר פארשטייט ער און ער דערקענט אז יענער איז גרעסער פאר אים. דאס איז די רגע, דאס איז הודאה מצד הדעת, רופט ער עס אן. ואמנם יש בחינת הודאה, וואס דאס איז א נידריגערע סארט הודאה, למטה מזה. והיא ההודאה שלמטה מן הדעת. וואס איז דאס שלמטה מן הדעת? והיינו, כאשר אין ביכולת השגתו להשיג ולהכיר כלל בעצם הגדולה החכמה כמו שהוא. ס'איז פארהאן איינער א מדריגה וואס ער קען נישט, ער האט נישט קיין השגה אין די גרויסקייט פון יענעם. מיר זאגן ער זאגט לגבי מלכות, שפעטער ברענגען א דוגמא אויף דעם. אז מיר זאגן למשל לגבי א חכם גדול, וואס מיר האבן נישט קיין שום וועג צו האבן עפעס א השגה אין דער גודל והמעלה פון איך ווייס גדולי האחרונים צו גדולי הראשונים, מיר האבן נישט קיין מיר האבן נישט קיין הכרה, מיר האבן נישט קיין פארשטאנד אין וואס באשטייט זייער גרויסקייט, מיר האבן נישט קיין השגה אין וואס באשטייט זייער הפלאה. וואס איז באין ערוך העכער פון אונז, אין ביכולת השגתו להשיג ולהכיר כלל בעצם הגדולה החכמה כמו שהוא, זיי האבן נישט די, מיר האבן נישט די כלים צו קענען באגרייפן און פארשטיין דער גודל החכמה, צו דער גודל הגדולה פון דער מלך צו פון דער חכם. אבער הגם ער האט נישט קיין השגה אין דעם איז פאראן אן אופן למשל א קינד, איז א קינד האט נישט קיין השגה אין וויסן דער גודל המעלה פון א חכם, ווייס ער בכלל נישט אז יענער איז א גרויסער, ווייס ער בכלל נישט אז מען דארף געבן כבוד, ער דערהערט גארנישט אין דעם, וויבאלד ער האט נישט קיין חושים צו מרגיש זיין גרויסקייט, איז אנערקענט ער בכלל נישט די גדלות פון א צווייטן. דא רעדט ער איינער מצד אחד האט ער נישט קיין השגה אין דער גודל אין דער גודל ועצם ההפלאה פון דער חכם צו פון דער מלך, אבער אף על פי כן ער דערהערט אז יענער איז א מעולה, אז יענער איז גאר הויך און מען דארף זיך איבערגעבן צו אים, הגם אז ער האט נישט קיין השגה אין דער איכות הגדולה זיינע. איז הגם אז והיינו כאשר אין ביכולת השגתו להשיג ולהכיר כלל בעצם הגדולה החכם כמו שהוא, פארוואס איז ער נישט ביכולת דאס צו פארשטיין ווייל ער איז אסאך א נידעריגערע מדריגה האט ער נישט די כלים אויף צו קענען משיג זיין דער גודל ההפלאה פון דער איש הגדול במדריגה, אבער אף על פי כן רק שיודע ומרגיש שמופלא וחכם, אבער ער ווייס און ער פילט, ער דערקענט אז יענער איז א מופלא. הגם ער האט נישט קיין השגה אין דער אופן ההפלאה, האט נישט קיין השגה אין דער איכות און די גרויסקייט, אבער ער ווייס אז יענער איז א מופלא. און ער ווייס אז צריך להודות לו בהודאה ושבח גדול, ער ווייס אז מען דארף אים משבח זיין, מען דארף זיך מבטל זיין פאר אים, מען דארף מפאר זיין זיין גרויסקייט, דאס ווייס ער. וכמו שיודע גם העני בגדולת המלך, אף על פי שאינו מכיר במהות הגדולה כמו שהוא, דער עני אויך פארשטייט אז דער מענטש איז מצד גודל מעלתו מאנט זיך אז מען זאל זיך איבערגעבן צו אים, מען זאל משבח זיין, מען זאל אים מפאר זיין, הגם אז דער עני האט קיין השגות נישט אין מעלת המלך, ער האט נישט די כלים אויף צו קענען פארשטיין אין וואס באשטייט די מעלת המלך, אבער דאס פילט ער אז דער מלך איז אזא מין סארט זאך וואס מען דארף אים משבח זיין, ער ווייסט אז דער מלך איז מופלא ומובדל. אין וואס ער איז מרוחק לגמרי, ער קען נישט פארשטיין דער אופן ההפלאה, ווייל ער איז באין ערוך צו אים, אבער ער דערהערט אז יענער איז א גדול, און מען דארף זיך מודה זיין צו אים. שמודה שצריך להודות ולשבח בגדולה זו, הגם שאינו משיגה. פארוואס אינו משיגה? וזה בא מצד ריחוק מעלה של המודה. פארוואס איז אינו משיגה? ווייל דער מודה איז שלא בערך צו דער חכם. שכל שיותר מרוחק בערך, יותר לא יוכל להודות בהודאה שמצד השגה, עס איז פשוט. איינער, מיר האבן נישט די כלים צו קענען באגרייפן, צו קענען פארשטיין, ס'פאראן שטייט עפעס, דער רמב"ם ברענגט בנוגע צו א געוויסער מימרא, אז דאס פון פירוש המשניות ברענגט ער דאס, דער רמב"ם שרייבט אז ער מיינט, אז דער רמב"ם זאגט אז אים דאכט זיך אז רבי עקיבא האט עס געזאגט, לפי דער מימרא פארשטייט ער אז ס'מתאים אז רבי עקיבא זאל זאגן דער מימרא, אזא מין סארט ווארט זאגט דער רמב"ם. איז א רעגולער מענטש האבן נישט קיין השגה אין דער גודל, האבן עפעס א השגה אין דער גדלות פון גדולי האחרונים, אפילו גדולי, אפילו אין שפעטערע דורות האבן א השגה אין זייער גרויסקייט. מען ווייס אז עס איז א דבר מופלא. האבן א השגה אין די הפלאה, קענען פארגרייפן און פארשטיין די גדלות, דאס האבן מיר נישט די כלים אויף דעם, פארוואס? ווייל מען איז מרוחק באין ערוך, מען איז באין ערוך, מען איז שלא בערך ווייט, ווייט פון דעם. דערפאר האט מען נישט קיין האט מען נישט קיין הכרה אין דער איכות ההפלאה. אבער אף על פי כן, הגם מ'איז שלא בערך, און וויבאלד מ'איז שלא בערך קען מען נישט האבן קיין השגה אין דער אין וואס באשטייט די גרויסקייט פון יענעם, אף על פי כן קען זיך הערן אפילו ביי עמיצער וואס איז שלא בערך צו דער עליון, קען זיך ביי אים על כל פנים הערן אז יענער איז א גדול. אפילו אן עני וואס האט קיין השגות נישט אין רוממות המלך, ער האט קיין השגות נישט אין וואס באשטייט דער הפלאה פון מלוכה. איז שלא בערך לגמרי. אף על פי כן קען דער עני באגרייפט אז מען דארף אז מען דארף מודה זיין צום מלך. איז אפילו עמיצער וואס איז שלא בערך וואס איז באין ערוך וואס דערפאר האט ער נישט קיין השגה אין דער איכות הגדולה פון דער מלך, אבער אף על פי כן קען ער הערן אז מען דארף צו אים איבערגעבן זיך. דאס איז דער דרגה פון הודאה להודאה. דאס וועט ער רעדן שפעטער איבער שלא בערך ווי קען ער דאס דערהערן אויכעט. ס'שטייט טאקע אז פאראן צוויי, אז מ'רעדט איינער וואס דערקענט נישט, איינער וואס דערקענט, דערקענט ער, ער האט א השגה אין נוגע למעלת המלך, ווייל ער איז בערך דאס צו פארשטיין, קען ער האבן די, קען ער עס באגרייפן, קען ער דאס פארנאנדערקלייבן און פארשטייט עס. איינער וואס איז באין ערוך, איז פאראן אין דעם צוויי אופנים, ס'פאראן איינער וואס איז באין ערוך, דערקענט ער בכלל נישט אז איינער איז א גרויסער, מ'זאגט איינער וואס איז א, ער דערקענט נישט אז מ'דארף דרך ארץ האבן פאר א געוויסן מענטש, ווייל ער איז שלא בערך צו פארשטיין זיין גדלות, און ער ווייסט בכלל נישט אז יענער איז א גדול, נישט נאר וואס ער פארשטייט נישט דער איכות הגדולה זיינע, ער ווייסט בכלל נישט אז יענער איז גרויס. דאס איז איין אופן. דער הודאה להודאה איז אז הגם אז ער איז שלא בערך צו דערהערן דער עומק השכל פון דער גדול, אבער ער ווייסט אז ער איז א חכם גדול. דער רבי ברענגט אמאל א מאמר א דוגמא, אז איינער רעדט א גאר א עפעס א כ'ווייס א טיפן שיעור, ער רעדט טיפע סברות, פאראן איינער וואס ער פארשטייט די טיפע סברות, ס'פאראן איינער וואס ער פארשטייט נישט טיפע, ער האט נישט די כלים צו פארשטיין די טיפע סברות, און במילא ווייסט ער בכלל נישט אז ער רעדט עפעס א דבר עמוק, אויב ער פארשטייט נישט וואס ער רעדט, פארשטייט ער, איז אפשר, ער מיינט אפשר אז יענער סתם רעדט אין די וועלט אריין, ער ווייסט נישט אז ער רעדט טיפקייט. ס'פאראן א דריטער אופן וואס מצד אחד פארשטייט ער נישט די עומק הסברות, אבער ער דערהערט אז ס'רעדט זיך דא טיפע ענינים, ער דערהערט אז ס'איז דברים עמוקים. דאס איז מדרגה פון הודאה להודאה. ער דערהערט נישט, ער פארשטייט נישט די סברות עמוקות וואס דער רב רעדט, אבער ער איז מכיר אז עס איז נישט סתם גערעדט, דאס איז סברות עמוקות. עס איז שוין א דרגה וואס ער דערהערט אז מען דארף זיך מודה זיין פאר יענעם, הגם אז ער פארשטייט נישט די איכות הגדולה פון דער חכם. רק בחינת הודאה להודאה על דרך הנ"ל. זהו שאמרו רז"ל, רוב ההודאות כל ההודאות. מען זאגט רוב ההודאות. וואס איז רוב ההודאות? ס'איז פארשידענע, משמע שיש ריבוי מדרגות בהודאות. פארוואס? זאגט אזוי, כל שבא להתבונן בגדולת אין סוף. שנעלה מן ההשגה, אינו יודע להודות בה מצד הדעת והשגה. אלוקות איז דאך אין סוף, און וויפיל א מענטש זאל פארשטיין אין גדלות השם, איז אלעמאל פאראן א העכערע מדריגה וואס איז העכער פון השגת האדם, וואס איז העכער פון פארשטאנד. איז רוב ההודאות, ס'איז אלעמאל פאראן א ריבוי מדריגות אין הודאה. ביי איינער איז פאראן א מדריגה פון אלוקות וואס דאס איז וואס דאס האט ער א הכרה אין דעם מצד השכל והדעת, דאס פארשטייט ער. אבער עס איז פאראן אויכעט לגבי אים א מדריגה פון אין סוף וואס איז העכער פון זיין השגה, און צו דעם דארף מען זיך מודה זיין שלא מדרך השגה. דאס בחינת הודאה להודאה. ועל דרך זה יכול להיות עד רום המעלות ריבוי הודאות בהודאה להודאה לפי ערך ריחוק ההשגה שם. וכו' ודל. אקעי. איצטער הייבט אן דער אלטער רבי רעדן א מעלה אין דעם ענין פון הודאה להודאה. ער זאגט דער ענין פון הודאה להודאה איז פאראן ביי יעדער איד, ווייל יעדער איד וויפיל ער האט א השגה אין אלוקות, איז פאראן אלעמאל דער מדריגה פון אור אין סוף וואס איז נאך העכער פון השגה. לפי ערך זיין מדריגה. און ס'פאראן ער קען הערן אויכעט דער מדריגה פון אור אין סוף וואס איז העכער פון זיין השגה. הגם ער קען נישט האבן קיין באגריף אין וואס באשטייט דער גודל המעלה, אבער ער קען דערהערן אז ס'איז דא א דבר מופלא. יעדער איד לפי ערך מדרגתו איז פאראן וואס ער פארשטייט, און ס'איז פאראן וואס דאס וואס ער איז מרגיש אז ס'איז פאראן דער הפלאה פון אלוקות וואס ער פארשטייט נישט אין וואס באשטייט די הפלאה, אבער ער ווייס אז ס'איז עפעס א גאר א זאך וואס איז שלא בערך העכער פאר אים. דער צווייטער מדרגה פון הודאה. איצטער זאגט ער אזוי, כללות ענין זה הוא שתיקנו מודים דרבנן. דעם כללות ענין איז עס מיר האבן למסקנא וואס ער רעדט דא האבן מיר צוויי אופנים ווי פאראן דעם ענין פון הודאה להודאה. ס'איז פאראן דער ערשטער אופן ווי ער זאגט אז דער טעם פארוואס מ'דארף האבן הודאה להודאה איז ווייל דער מענטש דער נשמה געפינט זיך בגוף. בשעת דער נשמה אליין יא דארטן הערט זיך אלוקות, איז מער אלוקות, איז ער מודה ווייל ער באגרייפט עס, ער פילט עס. דער בן המלך ער דערהערט גודל מעלת אביו. צו א שר דערהערט דער גודל מעלת המלך. דערנאך איז פאראן בשעת די נשמה איז מלובש אין גוף, וואס יעמאלט לייכט ביי אים נישט אלוקות, יעמאלט איז ער שלא בערך ווייט. בשעת די נשמה געפינט זיך אין גוף, א מענטש לעבט אויף דער וועלט, האט ער נישט די כלים צו מרגיש זיין דער גודל הפלאה פון אלוקות, האט מען עפעס א באגריף פון אלוקות. מצד דער גודל הירידה זיינע. און וואס איז יא, וואס איז יא שייכות ביי אים? ער קען מודה זיין, עס פילט זיך ביי אים אז אלוקות איז א דבר מופלא, הגם ער האט נישט קיין דערהערן דער גודל הפלאה. אזוי ווי דער עני וואס איז מכיר אין מעלת המלך. איז דאס איז דער ענין פון הודאה להודאה מצד דעם וואס דער מענטש געפינט זיך אין א נידעריגע מדריגה. דערנאך איז פאראן דער צווייטער אופן פון הודאה להודאה מצד דער אפילו א איד וואס געפינט זיך אין זייער א העכערע מדריגה און ער האט השגות גרויסע השגות אין אלוקות, וויבאלד דער אייבערשטער איז אין סוף און שלא און אין סוף איז בלי גבול, און וויפיל א מענטש זאל פארשטיין אויף די העכסטע מדריגה וואס א נברא זאל זיין, איז אלוקות שלא בערך העכער פאר דעם. און לגבי דער גודל ההפלאה פון אור אין סוף, איז אפילו א איש וואס האט יא השגה אין אלוקות, דארף ער אויך קומען צוקומען צו די מדריגה פון הודאה להודאה. האבן מיר דא צוויי אופנים אין דעם וואס מען דארף אנקומען צו א הודאה, די מדריגה פון די צווייטע מדריגה פון הודאה. איין אופן מצד ווייל מען געפינט זיך אין א נידעריגע אופן, און א צווייטער אופן איז פארקערט, ווייל אפילו מען געפינט זיך אין א העכער מדריגה, וויבאלד אבער דער אייבערשטער איז אין סוף, איז וואו נאר א איד זאל זיין אין וואס פאר א מדריגה זיין השגה קומט, איז אלעמאל פאראן דער מדריגה וואס שלא בערך העכער. פון השגה ודעת, און צו דער מדריגה דארף מען אנקומען צום ענין פון הודאה להודאה, אז על כל פנים זי זאל הערן אז ס'איז פארהאן א דבר מופלא, הגם ער פארשטייט עס נישט. זאגט ער אזוי, כללות ענין זה הוא שתיקנו עדן דרבנן, צו אויף דעם ענין דאס וואס הגם אז ער פארשטייט נישט אלוקות, אף על פי כן זאל ער מודה זיין אז מען דארף מודה זיין אויף דעם, דאס איז די תקנה פון עדן דרבנן. להיות בכללות בחינת הודאה דהודאה בדרך כלל, אז זאל זיין דעם ענין פון הודאה להודאה. הנה הטעם מה שחכמים ז"ל תיקנו הודאה דהודאה ונקרא עדן דרבנן, עס ווערט אנגערופן עדן דרבנן דווקא, פארוואס איז דאס אנגערופן עדן דרבנן? ווייל ס'איז, די גמרא ברענגט אז די גאנצע נוסח איז געבויט אויף די נוסחאות וואס די רבנן פלעגן זאגן, סאו דארפסטו פארשטיין פארוואס דארפסטו צוקומען, ס'איז משמע אז בכדי צוקומען צו דער מדריגה פון הודאה להודאה איז דאס דווקא בשעת דאס איז פארבונדן מיט רבנן, מיט חכמים, דאס גייט ער מסביר זיין. יובן בהקדים תחילה ענין הידוע בספר יצירה. דנעוץ תחילתם בסופם וסופם בתחילתם. ס'איז באוואוסט אז דער גאנצער סדר פון בריאת העולמות איז אויסגעשטעלט אלס ענין פון השתלשלות. פארהאן א סדר השתלשלות, נישט וואס ס'איז לכתחילה באשאפן געווארן א וועלט עולם הזה. ס'איז פארהאן א סדר השתלשלות, פריער איז פארהאן, ס'איז פארהאן אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. דער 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 עולם איז נתהווה געווארן אין א וועג אז פאראן דער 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 התחלת ההשתלשלות, דער דער העכסטער מדריגה פון ביטול צו דער העכסטער מדריגה פון רוחניות, און פון דער העכסטער מדריגה פון רוחניות ווערט נשתלשל נאך א נידריגערע מדריגה, נאך א נידריגערע מדריגה, ביז ס'ווערט די נידריגסטע מדריגה אין עולם הזה. אבער ס'איז דא א סדר השתלשלות, מעליון לתחתון. פונקט אזוי ווי בנפש האדם, וואס איז פאראן, ס'איז פאראן דער נפש הבהמית איז פשוט, העכער פון ציור, גאר א הויכע מדריגה, דערנאך ווערט כוחות הנפש, שכל און מידות, און יעדער כח איז נאך א נידעריגערע צמצום, וואו ס'לייכט די רוחניות און פשיטות הנפש, ביז ס'ווערט מחשבה דיבור ומעשה, לבושים, דאס איז נאך מער, דער חיות נפש שטייט נאך מער בצמצום. על כל פנים פאראן א סדר השתלשלות. און שטייט אין ספר יצירה אז דער כלל איז, אוואו גיט זיך ארויס דער ראש ההשתלשלות, דער תחילה, דאס גיט זיך ארויס דווקא אין דער סוף. נעוץ תחילתם בסופם. וואו שטעקט, נעוץ הייסט וואו שטעקט, וואו גיט זיך ארויס די טיפסטע מדריגה, די העכסטע מדריגה, דאס גיט זיך דווקא ארויס אין די מדריגה הכי שפלה. נעוץ תחילתם בסופם. און דער סוף איז אויכעט פארבונדן מיט דער תחילה. איז דא דארף מען פארשטיין למה דאס, דאס איז דער כלל וואס שטייט אין ספר יצירה. נעוץ תחילתם בסופם, וסופם בתחילתם. אוי, דאס טייטשט דער ווארט נעוץ תחילתן וסופן, אוואו גיט זיך ארויס דער עומק פון דער תחילה, דער הפלאה פון דער תחילה, דווקא אין דער סוף המדרגות. ער טייטשט נישט אפ דער ווארט פון סופן בתחילתן, דער ווארט נעוץ תחילתן בסופן. אוואו ברענגט זיך ארויס דער תחילה, דער העכסטע מדרגה, דווקא אין דער לעצטע מדרגה, אין סופן. לכאורה אין טעם לכלל זה וואס די הסברה. למה נעוץ, למה דווקא נעוץ תחילתן בסופן, ולא באמצע. לכאורה וואלט דער תחילה געדארפט מער זיך ארויסברענגען אין מדריגות וואס איז נענטער צו אים. לאמיר זאגן ראשית ההשתלשלות איז חכמה דאצילות. זאגט מען, וואו גיט זיך ארויס דער תחילה, דער חכמה דאצילות? דווקא אין די נידריגסטע מדריגה פון דער השתלשלות. דווקא אין די נידריגסטע מדריגה אין עשייה, אין עשייה דארטן גיט זיך ארויס די העכסטע מדריגה די חכמה דאצילות. לכאורה וואלט געדארפט זיין פארקערט. וואס מער ביסט בקירוב צו ראשית ההשתלשלות, דארטן וואלט זיך געדארפט ארויסברענגען דער תחילה. און דא זאגט מען אנדערש, וואו גיט זיך ארויס דער תחילה, די העכסטע מדריגה, די העכסטע מדריגה גיט זיך דווקא ארויס אין סוף, אין סוף ההשתלשלות, נעוץ תחילתן בסופן. אך הענין הוא משום דזהו כלל גדול בכל מקום. זהו הכלל גדול בכל מקום, דכל אור היותר עליון לא יוכל לבוא בגילוי למטה כי במדריגה היותר תחתונה. וואס העכער דער אור, איז וואס מער דער בכדי אז דער אור זאל נתגלה ווערן איז דאס דווקא במדריגה תחתונה. ס'איז אז מען רעדט, דאס דארף מען פארשטיין, אויב מען רעדט וועגן א אור, מען רעדט וועגן א שכל, וואס דער אור האט א געוויסער, דאס איז א גבול'דיגער סארט זאך, א מציאות'דיגער סארט זאך, זאגט למשל א שכל, א שכל עמוק, איז אוודאי א רעגולער, וואו, וואו, ווער קען פארשטיין א סברא עמוקה, ווער קען פארשטיין גאר א רוחניות'דיגע, א איידעלע זאך, איז אימיצער וואס האט איידעלע כלים. וואס נענטער מען איז, וואס העכער מען איז אין דעם סדר השתלשלות, וואס נענטער מען איז צום טיפן שכל, קען מען דערהערן דער שכל בעסער. דאס איז אז מען רעדט א מדריגה, מען רעדט מען רעדט א ענין פון גבול, א ענין פון ציור. אז מען זאגט נעוץ תחילתן בסופן מיינט עס פאראן עפעס א טיפקייט אין דער תחילה, א געוויסער העכער פון ציור, א געוויסער פשיטות, א געוויסער העדר הגבלה, וואס פאראן אין די מדריגה פון תחילה, וואס בכדי אז דער ענין זאל זיך ארויסברענגען דאס דווקא בסוף, און נישט וואס איז בקירוב צו. מען זאגט די זעלבע זאך בנוגע צו רב ותלמיד אמאל, אז מען זאגט אז וואו גיבט זיך ארויס דער פנימיות החיות וואס דער רב האט. ס'פאראן דער רב רעדט א דבר שכל, ס'פאראן דער סברא וואס דער רב זאגט, און ס'פאראן דער חיות וואס דער רב זעט אין דעם, צו דער עומק וואס דער רב זעט אין דעם. איז פאראן א געוויסער נקודה וואס גיט זיך ארויס דווקא אין די תנועת הידיים פון דער רב, און נישט אין דער דיבור זיינער. דווקא די סארט די תנועות גשמיות ברענגען ארויס א טיפערע זאך וואס דער שכל אליין ברענגט ארויס. און פאראן אז מען זאגט דער תחילה מיינט עס, ער זאגט ס'פאראן א אור היותר עליון. דאס איז דער כלל. כל אור היותר עליון, מען רעדט וועגן א אור, דאס איז א ספעציעלע סארט טיפקייט. דער ספעציעלער סארט טיפקייט איז דורך רעגולער כלים קען מען דאס קען עס נישט נתגלה ווערן. דער פנימיות'דיגער עומק, דער פנימיות'דיגער ענין, דער העכער אור, וואו ווערט עס נתגלה דווקא למטה? לא יוכל לבוא בגילוי למטה כי אם במדריגה היותר תחתונה דווקא. איז דאס אזא אנדער סארט ענין, ס'פאראן דער געוויסער סארט השפעה, וואס דער וואס פאר א אופן נעמט מען יענעם ענין בשעת מ'איז מתאים, בשעת מ'איז א כלי צו יענעם ענין. מען וויל פארשטיין א סברה, איז דער וועג ווי צו פארשטיין א סברה איז, צו פארשטיין א רב דארף מען זיין עפעס נאנט צו דער רב, דארף האבן חושים בדומה צו חושי הרב, יעמאלט קען מען פארשטיין וואס יענער זאגט. דאס איז אלץ אז מען רעדט א השפעה וואס איז א ענין מוגבל, א ענין פון שכל, א ענין פון מידות, און בכדי צו קענען פארשטיין דער השפעה דארף מען האבן עפעס א קירוב צו דער משפיע. מה שאין כן נצח לסם הספר מען רעדט אן אנדערע סארט ענין, מען רעדט א אור נעלה מאוד, א געוויסער פשיטות, א געוויסער ענין וואס איז העכער פון הגבלות, העכער פון הגבלה, א געוויסער עומק, א געוויסער חיות, א געוויסער טיפקייט, דער ענין קען מען נישט נעמען דורך כלים וואס איז בקירוב כביכול, דורך דאס נעמט מען דווקא דורך שכל, דווקא מדרגה יותר תחתונה. אין דער מסגרת וועט ער עס מסביר זיין אין א געוויסער אופן, ער זאגט אזוי. מה שאין כן מדרגה שאינה בשפלות המדרגה כל כך, לא יוכל לבוא אותו אור עליון בהתגלות. און וואו גיט זיך ארויס דער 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 העכסטער תחילה, דער העכסטער דער דער עומק פון דער תחילה, דאס איז דווקא אין דער תחתית דער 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 סוף המדרגות. וערך שפלות אותה מדרגה התחתונה הוא לפי ערך רוממות אותו אור עליון. משום דכל שהוא יותר עליון צריך הוא לבוא בגילוי במדרגה היותר שפלה. כי ערך עומק תחת הוא לפי ערך עומק רום, כמו שכתוב בספר יצירה. ס'איז וואו, וואס נידריגער, וואס נידריגער דער זאך דערלאנגט, וואס ווייטער ברענגט עס ארויס דער דער העכקייט פון דער פון דער תחילה. וואס ווייטער, דער לפי ערך דער עומק תחת לפי ערך זה דער עומק רום. אה, לאמיר זען וואס ער וועט דא מסביר זיין וואס איז נוגע צו אונזער. דאס איז א כלל זאגט ער בכל מקום, אז א אור היותר נעלה און וואו ברענגט זיך דאס ארויס דווקא בשעת ס'איז מאיר און ס'איז נרגש אין דער תחתית המדרגות. מה שאין כן, און וואס ווייטער דער אור גייט, זאגט מען אפילו על פי פשטות, דאס איז נישט מתאים, אבער זאגט מען נאר אלס פשטות'דיגע ווארט, אז מען וויל מודד זיין דער גודל התוקף פון א געוויסער מדורה, איז דער גודל התוקף פון דער מדורה ברענגט זיך ארויס אויף ווי ווייט דער זאך דערלאנגט. א מדורה וואס לייכט צו כ'ווייס א שטח פון 20 אמה, איז דער סוף ביז וואנעט ס'גייט, ביז ווייט די ווייטקייט ווי די זאך גייט, דאס ווייזט ארויס דער תוקף פון דער מדורה. וואס ווייטער ס'לייכט, וואס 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 שטארקער ברענגט עס ארויס דער תוקף פון דער מדורה. אזא מין סארט ווארט זאגט ער דא אויכעט. וואו גיט זיך ארויס דער אור היותר נעלה, ס'איז דווקא מדרגה הכי תחתונה. אבער דא איז ער מסביר, ס'איז נישט סתם אזוי אז מ'וויל האבן א בחינה ווי שטארק דער עליון איז, איז ווי ווייט און ווי נידריג ער דערלאנגט. ער זאגט נאך נאך א ער זאגט עפעס אנדערש, ער זאגט אז דווקא די מדרגה התחתונה איז מגלה די אור היותר נעלה, מה שאין כן באמצע המדרגות, א מדרגה וואס איז נישט אזוי בשפלות, איז דארטן קען נישט נתגלה ווערן דער אור מופלא. לאמיר זען ווי ער איז דאס מסביר. ביאור דבר זה מובן מתוך ענין הנ"ל בהודאה דהודאה. שהרי מובן מתוך ענין הנ"ל שכל שאור יותר עליון מן ההשגה לא יוכל לבוא כי אם בהודאה דהודאה. זאגט בנוגע צו דעם ענין וואס אזוי ווי זאגט פריער בנוגע צו הודאה להודאה. הודאה שמצד הדעת איז דאס איז נאר א ענין וואס איז שייך צו השגה, א ענין וואס מען קען באגרייפן, וואס איז שייך צו כלים, קען מען דאס מרגיש זיין. אבער מען רעדט דער אמיתית אור אין סוף, וואס איז העכער פון פארשטאנד, העכער פון השגה, איז דער איינציגער וועג ווי דער אור קען נרגש ווערן איז דווקא בשעת בשעת ס'פעלט כלים, בשעת דווקא דער ענין פון הודאה דהודאה, אז מען האט נישט קיין השגה אין דעם ענין, מען איז נאר מרגיש אז מען דארף מודה זיין. שהרי מובן מתוך ענין הנ"ל שכל שאור יותר עליון מן ההשגה לא יוכל לבוא כי אם בהודאה דהודאה, ולא בהודאה שמצד הדעת. אם כן אנו רואים שאור היותר עליון אינו בא בגלוי כי אם בסוף המדרגה השפלה. הוא רק בחינת הודאה דהודאה. ולפי ערך רוממותו כך צריך לבוא בבחינת הודאה להודאה כו' כנ"ל וד"ל. איז פאראן בדרך כלל עטליכע נקודות אין דעם, אין דער ווארט וואס ס'משמע ווי ער זאגט דא איז דא צוויי זאכן. אין א אור היותר נעלה נישט שייכות כלים. און וואו ברענגט זיך ארויס דער עומק? אויב מען רעדט אין א מדריגה וואס איז נישט בשפלות כל כך, וואס איז אז דארטן איז מען מער כלים צו אור, דארטן הערט זיך מער רוחניות, איז דארטן קען זיך נישט ארויסברענגען דער אור היותר עליון. ווייל דער אור היתר עליון איז אינגאנצן מופשט פון כלים. וואו ברענגט זיך ארויס דעם אור היתר עליון? דארטן וואו מען הערט, דארטן וואו מען קען נישט פארשטיין, און אף על פי כן מען דערהערט אז ס'איז דא עפעס א העכערע זאך. וואס איז דער הכרה פון הודאה להודאה? נישט איך באגרייף, איך האב עפעס א השגה אין וואס באשטייט דער גודל המעלה פון דער עליון. איך פארשטיי נישט דער גודל המעלה פון דער עליון. איך ווייס נאר אז ס'איז עפעס א דבר נפלא. איך ווייס נאר אז ס'איז א העכערע זאך. דאס, דאס, דער הרגש, אט דאס, דאס איז דער גילוי פון דער אור היתר נעלה. אויב אימיצער האט עפעס א ציור אין דער גרויסקייט, האט עפעס א השגה אין וואס פאר א גרויסקייט עס רעדט, דאס א רוממות מצומצם, דאס א רוממות מצוייר לויט זיין כלי השגה. דאס איז, דאס ברענגט נישט ארויס דער אור היתר עליון. מה שאין כן בשעת איינער פילט, ער פילט, ער ווייס נישט וואס פאר א רוממות דאס איז, ער ווייס נאר אז ס'איז א העכערע זאך, איך ווייס נישט, ס'איז שלא בערך העכער פון מיין השגה, איך ווייס נאר אז ס'איז א דבר נפלא. איז דאס איז דער גילוי פון דער אור היתר עליון. והיינו הטעם דכלל דנסיך לתם בסופן וכו', משום דדווקא בסיפא דכל דרגין, דווקא די נידריגסטע מדריגה, הוא שיכול לבוא בגילוי אור היתר עליון הנקרא תחילתו. דווקא דארטן וואו ס'איז נישטא קיין כלי השגה, דווקא דארטן הערט זיך דער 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 דארטן ברענגט זיך ארויס דער רוממות פון דער עליון. וואס פאר רוממות? נישט קיין רוממות וואס מ'קען עס וואס מ'קען עס פארשטיין, ס'איז העכער פון השגה. ס'איז העכער פון השגה נאר איך דערקען אז ס'איז א זאך וואס איך פארשטיי טאקע נישט, און איך ווייס אבער אז ס'איז א דבר נפלא. אין דעם ברענגט זיך, אין דעם ווערט נתגלה דער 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 אור היתר עליון. דאס לייגט עס צו נאך א ווארט. זהו גם כן הטעם. זהו גם כן הטעם, זהו הטעם גם כן, שחזל תיקנו מודים דרבנן. כי הנה בחינת הודאה דהודאה הנל הוא מדרגה היותר תחתונה בקדושה אלוקית. שהרי אין עוד אחרי המדרגה בקדושה אלוקית. ביז איצטער האט ער גערעדט אז וואו מצד דעם אור, וואס פאר א תנועה קען זיך ארויסברענגען א אור היתר עליון, דווקא אין א געפיל אז איך האב קיין השגה נישט, נאר איך ווייס אז מען דארף זיך מודה זיין. דאס איז מצד אחד, מצד שני אויך די מדרגה פון הודאה להודאה, דאס איז די נידריגסטע מדרגה וואס איז פאראן אין קדושה. ס'איז פאראן אין קדושה איינער וואס דער העכסטער דער העכערע אופן אין קדושה איז אז איינער איז לפי ערך מדרגת הקדושה, ער איז א כלי צו קדושה, ער דערהערט אלוקות, ער איז משיג אלוקות, ער האט אהבת השם, ער האט יראת השם, דאס ווערט נישט אנגערופן הודאה דהודאה, יעמאלט איז זיין זיין הכרה אין אלוקות פארבונדען ווייל ער איז לפי ערך אלוקות, צו ער האט א השגה, ער האט פארשטאנען אלוקות, אדער ער האט פשוט מידת אלוקות, ער האט מידות, ער פילט אלוקות. הודאה דהודאה הייסט אז ער האט קיין השגה נישט. ער פארשטייט נישט אלוקות, ער איז, זיין השגה איז ווייט פון קדושה, זיינע מידות זענען אויך ווייט פון קדושה, און אף על פי כן, הגם אז ער איז, ער פילט עס נישט און ער פארשטייט עס נישט, ער ווייס אז מען דארף זיך איבערגעבן צו אלוקות, אן השגה. דאס איז די נידריגסטע מדרגה פון קדושה. הגם אז ביי אים לייכט נישט קיין השגה נישט און קיין מידות, ער ווייס נאר מען דארף זיך איבערגעבן. דאס איז מדרגה היותר תחתונה בקדושה אלוקית. שהרי אין עוד מאחריה מדרגה בקדושה אלוקית. נישטא קיין נידריגע מדרגה פאר דעם. כידוע המאמר מאן דלא כרע במודים לאחר זמן נעשה שדרתו נחש, איינער וואס האט נישט דער מדריגה פון הודאה, איז יא דאס הייבט זיך שוין אן קליפות, קליפות איז אז מען דערהערט אינגאנצן נישט אז ס'איז דא העכער, ס'איז דא נאר די אייגענע מציאות, דאס איז קליפה. וואס איז דער מדריגה פאר קליפה? אז ער הערט עפעס פון אלוקות. וואס איז דער נידריגסטע מדריגה וואס קען זיין? אז ער פארשטייט נישט, לפי ער איז א כלי צו עולם הזה, אבער ער ווייס אז ס'איז דא געטליכקייט. ער, הגם עס האט נישט קיין השגה אין דעם, ס'איז העכער פון זיין מציאות, נישט קיין כלי אויף דעם, ער ווייסט אבער אז ס'איז דא געטליכקייט און דארף זיך איבערגעבן צו דעם. דאס איז דער נידריגסטע מדריגה פון קדושה. ווייל אז מען האט נישט דער מדריגה הייסט עס אז מען אנערקענט אינגאנצן נישט אלוקות. אז מען אנערקענט אינגאנצן נישט אלוקות, דאס איז שוין קליפה, הוא שורש התחלת הקליפות, שנקרא נחש הקדמוני. זאגט אז להיות כי נצח לתם בסופן דווקא וואו ברענגט זיך ארויס דער אור היתר עליון, א אור וואס איז העכער פון כלים, העכער פון השגה, און וואו ברענגט זיך ארויס א אור וואס איז העכער פון כלים, דאס ברענגט זיך ארויס דווקא אין מדריגה הכי שפלה, איז הרי מדריגה זו בהודאה דהודאה היתר אחרון, נעוץ בחינת האור היתר עליון, הנקרא תחילתן כנל, און אין ביידע אופנים. סיי דארטן וואו ברענגט זיך ארויס אז מען וויל האבן א הכרה אז אור אין סוף איז העכער פון השגה. וואס אז מען וויל האבן דער באגריף וואס הייסט העכער פון השגה, דאס קען מען האבן דער באגריף פון דער איש פשוט דווקא, דארטן וואס ס'איז נישטא קיין שום פארשטאנד נישט, ער פארשטייט עס אינגאנצן נישט, ער האט קיין שום הרגש נישט אין דעם. אין דעם קיין שום פארשטאנד קיין שום הרגש, אין דעם ברענגט זיך ארויס דאס אז אור אין סוף איז נישט איז לית מחשבה תפיסה ביה. דארטן וואו ס'איז דא עפעס א פארשטאנד, עפעס א השגה, איז דאס נישט, דארטן ברענגט זיך נישט ארויס דער ווארט לית מחשבה תפיסה. דארטן וואס נישטא קיין שום השגה נישט, קיין פארשטאנד נישט, נאר מען ווייסט אז דער אייבערשטער איז עפעס א זאך, אז דער אייבערשטער איז העכער, מען דארף זיך איבערגעבן צו אים, אין דעם נישט השגה, אין דעם ברענגט זיך ארויס דאס אז אור אין סוף איז העכער פון השגה. און על דרך זה, וואו קען דערלאנגען? ווער קען מאיר זיין? די נידריגסטע מדריגות, דווקא אן אור וואס איז בלי גבול. נאר ער קען מאיר זיין און לייכטן און מתקן זיין א גאר נידעריגע מדריגה. איז מדריגה זו בהודאה דהודאה היותר אחרון נאר בחינת האור היותר עליון הניכר תחילתן כנ"ל. אם כן, לא היה בתקנת המדריגה הזאת היותר אחרונה לחכמי ישראל דווקא, וויבאלד בכדי צו קענען מתקן זיין א איד וואס האט קיין השגה נישט אין אלוקות, און קיין הרגש נישט אין אלוקות, בכדי צו באלייכטן אזא איד, בכדי אים צו פארבינדן מיטן אייבערשטן, דארף ער האבן עפעס א כח בלי גבול, ווייל מצד די כוחות מוגבלים מצד שכל ומידות קען מען אויף אים נישט ווירקן, ווייל ער האט נישט קיין כלים, ער דערהערט נישט אלוקות, זיין כלים זענען בריחוק שלא בערך צו אלוקות, און ווי קען ער האבן עפעס א הכרה אין אלוקות, נאר מצד דעם ווייל אלוקות קען מאיר זיין אפילו אז עס איז נישטא קיין כלים, מצד דער אור היותר עליון פון אלוקות, מצד דעם ענין הבלי גבול וואס איז פאראן אין אלוקות. מצד און דאס קען מתקן זיין מצד דעם ענין וואס אלוקות איז בלי גבול, איז אפילו אז מען האט נישט קיין כלים, קען מען על כל פנים מכיר זיין אז דער אייבערשטער, אז מען דארף זיך איבערגעבן צום אייבערשטן, מען דארף זיך אנערקענען דעם אייבערשטן, איז דא ממשיך זיין דעם אור, דאס איז דווקא חכם, דאס איז חכמי ישראל. כי לא היה בתקנת המדריגה הזאת היותר אחרונה לחכמי ישראל דווקא. וואס זיי ווערן אנגערופן עיני העדה, וואס הייסט עיני העדה? דאס זענען די בחינה פון דאס איז חכמים זענען מושרש אין די מדריגה פון תחילת ההשתלשלות. דער וואס קען אנרירן דעם סופן דווקא תחילתם. וואס איז תחילתם? תחילתם דאס איז חכמי ישראל. חכמי ישראל און זיי לייכטן דער ראשית המדריגות. ווייל חכמים ווערן אנגערופן עיני העדה, און דאס איז בחינת חכמה, און חכמה איז עיני העדה איז דאס חכמה שבמלכות, ווי ער זאגט דא. אבער חכמה שבמלכות אין דעם שטעקט חכמה עילאה דאצילות, וואס חכמה עילאה דאס איז דער תחילת, דער תחילת ההשתלשלות. וויבאלד וויבאלד די חכמים'ס ענין איז, וואס ביי זיי איז מער די בחינת החכמה, דער ראשית ההשתלשלות, און מצד וויבאלד ס'איז מער תחילתן, קענען זיי דווקא זיי אויפטון אין סוף. וואס זאל מען מאכן? בענין הטעם שסנהדרין מקדשים על פי הראייה, מקראי קודש העליון, דאס רעדט ער אין א מאמר, דער געשמאקע מאמר אין שער המועדים, דארטן איז ער מסביר אז דאס וואס דווקא וואס קידוש החודש איז דווקא על פי הראייה, דווקא על פי סנהדרין, אתם, מען זאגט ואפילו היו מוטעים, אשר תקראו אותם אתם כתיב, אז ס'איז תלוי אין בית דין, ס'איז נישט סתם אז בית דין זענען נאר מברר ווען די ראיית החודש איז, ס'איז תלוי אין דער אמירת בית דין מקודש, מיט דעם ווערט קידוש החודש. ס'איז נישט א בירור דברים בעלמא. והראיה אפילו אז אתם מוטעים איז דער חודש חל ווי די חכמים זאגן. פארוואס? ווייל די נקודה פון יום טוב איז מקראי קודש ממשיך זיין פון חכמה. מקראי קודש, קודש עליון איז חכמה, וואס איז אינגאנצן מובדל פון השתלשלות. דאס איז דער מדרגות פון תחילה וואס אלוקות וואס איז העכער פון השגה, העכער פון פארשטאנד. אין בינה הייבט זיך אן פארשטאנד. קודש וואס איז חכמה, וואס איז העכער פון השגה, וואס ס'לייכט דאס וואס דער אייבערשטער איז העכער פון פארשטאנד, אור אין סוף, דאס איז בחינת חכמה. וויבאלד אז יום טוב איז ממשיך זיין חכמה מקראי קודש, ממשיך זיין בחינת החכמה איז ווער קען אויפטון דעם ענין פון מקראי קודש איז דווקא חכמים וואס זיי זענען עיני העדה און זיי זענען פארבונדען מיט חכמה דאצילות במילא קענען זיי ממשיך זיין די בחינת החכמה מקראי קודש. וויבאלד די חכמים זענען פארבונדען מיט די מדריגה פון חכמה וואס איז דאס דער בחינה פון תחילה שבהשתלשלות, ולכך נקרא מועדים דרבנן. דערפאר ווערט עס אנגערופן מועדים דרבנן, ווייל דער מועדים אז מען זאל קענען באלייכטן א נשמה בגוף, וואס זיינע כלים, ער איז פארבונדן מיט עולם הזה, ער האט קיין שום ערך וקירוב נישט צו אלוקות. אז ער זאל דערקענען אלוקות, ביי אים זאל מאיר זיין אלוקות, איז עס דווקא מצד דעם בחינת פון תחילה, מצד דעם וואס איז דער אור הבלי גבול וואס איז מאיר אין ראשית ההשתלשלות, און ווער איז ממשיך דער מדריגה דאס איז די חכמים. דאס איז מועדים דרבנן, שהם תחילתן וסופן, דווקא וכנ"ל וד"ל. דאס רעדט ער אז די מדריגה פון הודאה להודאה מצד אחד איז דאס איז נישטא קיין שום השגה נישט אין דעם. אבער לאידך צוויי זאכן, ערשטנס אין דעם ענין ברענגט זיך ארויס דער אור היותר עליון, ווייל אין דעם נישט פארשטאנד ברענגט זיך ארויס דעם אמת'ן לית מחשבה תפיסא ביה, אז אלקות איז א זאך וואס מ'קען נישט פארשטיין און אינגאנצן נישט פארשטיין, איז דער אור היותר עליון דריקט זיך אויס אין די מדריגה היותר שפלה, און ווי קען מען מאיר זיין, ווי קען זיין אז אפילו אז ס'נישטא קיין כלים צו אלקות, מען האט נישט קיין השגה אין אלוקות, זאל מען אף על פי כן דערקענען אלוקות, איז דאס דווקא מצד דעם אור היותר עליון, וואס מצד דעם וואס ביי אים איז מאיר א נקודה וואס איז העכער פון הגבלה, קען זיך דערהערן אלוקות אפילו אין א מדריגה וואס איז נישט קיין כלי אויף דעם. די צוויי ענינים. דארטן ברענגט זיך ארויס דער תחילה, און נאר מצד דער תחילה קען זיין אז אלוקות זאל זיך הערן אין דער מדריגה היותר אחרונה. לפי דעם צו פארשטיין די ענין פון ל"ג בעומר, דאס וואס ל"ג בעומר איז אויכעט הילולא דרשב"י. דאס גייט ער דאס הייבט ער אן מפרש זיין. יא, איך האף אז די ענינים זענען קלאר, איך ווייס נישט וואס אויב ס'דארף האבן מער ביאור צו די נקודות איז קלאר. אקעי. זהו כללות ענין ל"ג בעומר, דאס איז די ענין פון ל"ג בעומר. הנה כללות ענין ספירת העומר, וואס איז די ענין פון ספירת העומר? ידוע שהוא לברר וללבן ז' המידות הרעות הבהמיות דנפש דנוגה. ענין פון ספירת העומר שטייט אין חסידות אז די נקודה פון ספירת העומר איז אויף צו באלייכטן די שבע מידות רעות פון די נפש הבהמית, נפש דנוגה, נפש דנוגה הייסט אז ס'איז א נפש וואס ס'קליפות, איז דער אלטער רבי זאגט אין תניא, דער גאנצער חשק און דער גאנצער מציאות פון נפש הבהמית איז וואס זי וויל האבן די הגדלה פון איר אייגענע מציאות, און ס'איז דא ז' מידות רעות, ז' מידות וואס זיי זענען פארבונדן מיט עניינים פון ישות און מציאות, אויף תאוות התענוגים, זי וויל האבן, זי וויל פילן געשמאק, כעס וגאווה, אז איינער רירט זי אן, וויל מען יענער יענער אוועקטרייבן, דאס איז ענין פון כעס וגאווה, ס'איז אלץ מידות וואס זייער ענין איז אויף צו אויף צו אלץ לתועלת דער דער מציאות האדם, נישט קיין נקודה פון ביטול צו אלוקות, די אייגענע מציאות. די נקודה פון ספירת העומר איז אויף צו באלייכטן די נפש הבהמית, אויף צו מברר זיין די נפש הבהמית און איר באלייכטן. דאס הייסט, נעמען די מידות וואס פאראן אין נפש הבהמית, די מידת האהבה וואס די נפש הבהמית האט, אוועקנעמען די רע, אוועקנעמען דאס וואס דער מידת האהבה איז אויף צו עניינים של שטות, וואס דער מידת אהבה איז אויף צו מחזק זיין איר אייגענע געשמאק, און אז דער מידת אהבה זאל זיין א ליכטיגע א ליכטיגע אהבה, ער זאל ליב האבן א זאך וואס וואס מען דארף ליב האבן, אז זיין מידת אהבה וואס איז מכוון לאמת, על דרך זה כעס וגאווה. מברר זיין און באלייכטן דאס די שבע מידות נפש הבהמית. וואס האט צו טון מיט עומר? ווייל עומר, דאס איז שיניקתו מעומר שעורים, שטייט אז שעורים בפשטות שעורים איז מאכל אדם. איז מאכל בהמה, איים סארי, חיטים איז מאכל אדם, שעורים איז מאכל בהמה. דאס הייסט אין רוחניות הייסט עס אז די בחינה פון שעורים איז פאראן דער שורש אין אלוקות וואס פון דארטן נעמט די יניקה פון נפש הבהמית. דאס גייט ער, דאס גייט ער מסביר זיין. איז דער ספירת העומר איז מברר זיין דעם עומר פון שעורים. עומר פון שעורים איז דער מקור החיות פון נפש הבהמית. און די עבודה פון ספירת העומר איז מברר זיין דעם עומר, מברר זיין דעם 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 שעורים. דאס אין אנדערע ווערטער הייסט מברר זיין די נפש הבהמית. זהו פירוש ספירת העומר, פירוש לעשות העומר שעורים בבירור וליבון. דערפאר איז אויך וויבאלד אז שעורים, דאס איז דער מקור פון די נפש הבהמית, דאס איז דאך מאכל בהמה, דאס גיט חיות צו די בהמה, און ברוחניות הייסט עס אז דער מקור פון נפש הבהמית, דאס איז אנגערופן די מדריגה פון שעורים. דערפאר מען דארף מברר זיין די נפש הבהמית, איז דערפאר לכך היו מרובים י"ג נפה, כידוע. ס'האט געדארפט מברר זיין און אויספיינען די שעורים. דער עומר שעורים. דאס אלץ די עבודה פון ספירת העומר, די עבודה פון קרבן העומר, איז דער עבודה פון אויסרייניגן די נפש הבהמית, מברר זיין. דער ערשטער שלב איז אז זיין מנופה בי"ג נפה. דאס איז דער ערשטער ערשטער ענין פון זיכוך. און דאס ווערט אנגערופן ספירה, מלשון בהירות, כמו לבנת הספיר כידוע. דאס הייסט בהירות, דא מיינט מען א ליכט, מען דארף ליכטיג מאכן די נפש הבהמית. ס'איז נישט גענוג וואס מ'איז מ'נעמט אוועק די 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 רע וואס איז דא אין דעם. מען דארף אויפטון אז די שבע מידות פון נפש הבהמית זאל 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 לייכטן טאקע, זאל מער זיין אין זיי אלוקות, ווי מ'וועט שפעטער מסביר זיין. אך כיצד היו מספרים אותו, ווי ווי אזוי האט מען האט מען מאיר געווען די שבע מידות נפש הבהמית און איז זהו כללות ענין מצוות ספירת העומר במ"ט יום, דאס איז די מצוה פון ספירת העומר. כמו באומרו היום יום אחד לעומר. ער טייטשט אפ. וואס הייסט יום אחד לעומר? ער איז מסביר. והנה תחילה יש להבין מהו ענין עומר שעורים. וואס איז די מדריגה פון עומר שעורים? דהנה השעורים הוא מאכל בהמה דווקא. והוא בחינת חיצוניות לשם ב"ן בגימטריא בהמה למעלה. שקליפת נוגה מקבלת משם. דער נפש הבהמית איז, קליפה איז וואס דארטן איז נישט מאיר אלוקות. דער נפש הבהמית הערט נאר איר אייגענע מציאות. פאראן דער מדריגה פון שם אלוקים, די מדריגה פון צמצום למעלה, וואס מצד דער מדריגה איז דא א נתינת מקום און א אופן השפעה צו קליפות. ס'איז פאראן א אופן השפעה וואס איז נישט מאיר דער מקור, דאס ווערט אנגערופן אז דער שורש ההשפעה איז דער חיצוניות פון שם ב"ן. דער חיצוניות פון שם ב"ן איז דער שורש אין אלוקות פאר אזא מין סארט השפעה, וואס א השפעה וואס קומט בדרך העלם, א השפעה וואס דארטן הערט זיך נישט די מקור, דער השפעה שטייט בהתעלמות און דערפאר ווערט קומט א דער קליפת נוגה האט א יניקה פון דער השפעה. דאס איז אנגערופן שעורים, וואס קליפת נוגה מקבלת משם, ומשם נמשכו המידות הרעות מנפש הבהמית כידוע. איצטער אין וואס באשט איז שעורים דאס דער מקור פון נפש הבהמית, און מען דארף מברר זיין די שעורים. און אין דעם איז פאראן כמה שלבים. די ערשטע זאך ברענגט ער פריער מנופה בי"ג נפה מען האט געדארפט אויספיינען די שעורים. דערנאך זאגט ער ווייטער הנה כתיב והניף את העומר לרצונכם. מען האט געדארפט נעמען דעם עומר וואס דער עומר איז דער שורש נפש הבהמית, מען האט אים געדארפט מניף זיין, אויפהייבן. פירוש לרצונכם, טייטש לרצונכם פשטות הקרא מיינט, ווי געווען נעכטן חת"ת, לרצונכם הייסט אז מען דארף מניף זיין דער עומר בכדי דאס זאל זיין, דער אייבערשטער זאל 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 זיין דער רצון צו כנסת ישראל, דער רצון צו א איד. און דא טייטשט ער אזוי, לרצונכם הייסט אז מען דארף מבטל זיין דעם רצון. כי על ידי בחינת ביטול הרצון בנפש הבהמית בכל ז' מידות הרעות כו' שבז' שבתות הספירות. אתהפכא חשוכא לנהורא ביטול רצון זה. סאו די ערשטע זאך איז והערב את העומר הייסט אז מען דארף עוקר זיין דער רצון און דער חיות דער תענוג און דער געשמאק אין די שבע מידות רעות. נאך איידער מען באלייכט די שבע מידות, פארדעם וואס מען נוצט אויס די מידות אין קדושה, א מענטש האט תאוות עולם הזה, קודם וואס מען האט דאך מברר געווען די שבע מידות, דארף עוקר זיין די רצון ער זאל נישט האבן קיין געשמאק אין דעם ענין, מבטל זיין די רצון, זיך כופה זיין, מבטל זיין די רצון זיין אין די שבע מידות. דאס איז די מדריגה פון הנפת העומר, נעמען דער עומר זיין עקירת הרצון פון די תאוות פון די נפש הבהמית. פארוואס דארף זיין א ענין פון ביטול הרצון נפש הבהמית בכל זיין מידות רעות? פארוואס דארף זיין אזא זאך? ווייל דורך דעם איז ערשטנס אתהפכא חשוכא לנהורא ביטול רצון זה. דורך דער ביטול איז ווערט עס א כלי וואס זאל קענען טאקע ממשיך זיין אור און מאיר זיין די שבע מידות, ווי מ'וועט שפעטער מסביר זיין. אבער די נקודה וואס דארף מען האבן די נקודה פון ביטול איז כי ענין בטל רצונכם פרי רצונו, ואזי יכלו לקבל בחינת רצון העליון בשעת קבלת התורה להיות להם לרצון. ער זאגט אז פאראן צוויי נקודות וואס מאנט זיך אין דער עבודה פון ספירת העומר. די איין זאך איז פשוט באלייכטן די מידות. אויף באלייכטן די מידות דארף מען נעמען ס'פאראן דער מידת אהבה, א מענטש האט ליב עולם הזה, דארף מען מכוון זיין אז אנשטאט ליב האבן עולם הזה, זאל מען ליב האבן אלוקות. דאס איז באלייכטן די מידות, דאס איז איין אופן. מסביר זיין צו דער מענטשן דער יוקר פון אלוקות און דער גדלות פון אלוקות, וואס בשעת ס'איז מאיר אלוקות, וועט ער במילא נישט נמשך ווערן נאך עניני עולם הזה, וועט זיין אהבת השם זיין צו אלוקות. דאס איז ענין פון חיוב. באלייכטן די נפש הבהמית ער זאל זען דעם טוב טעם און דער יוקר פון אלוקות, וואס דערפאר וועט זיין מידות זיין מכוון צו וועלן דעם אייבערשטן. אבער פאר דעם דארף זיין פריער דעם ענין פון ביטול הרצון, נאך איידער ער האט מאיר געווען, נאך איידער ס'לייכט ביי אים דער טוב טעם פון אלוקות, נאך איידער די נפש הבהמית האט איבערצייגט געווארן, ער פארשטייט אז וואס דארף מען ליב האבן, דארף ליב האבן דעם אייבערשטן, דארף פריער זיין א נקודה פון ביטול הרצון, א נקודה פון אתכפיא, אז אפילו בשעת ער פארשטייט נישט און עס הערט זיך ביי אים נישט די טוב טעם פון אלוקות, זאל ער זיך מבטל זיין זיין רצון, הגם אז ער פארשטייט נישט אבער ער איז מבטל זיין רצון, אתכפיא, מבטל זיין זיך. פארוואס דארף זיין די נקודה פון ביטול הרצון? פארוואס קען מען נישט אנהייבן מלכתחילה אז זאל מאיר זיין די מידות נפש הבהמית? איז אויף דעם זאגט ער, ווייל וויבאלד אז דער עבודה פון ספירת העומר איז זיין א הכנה צו מתן תורה, מתן תורה האט געדארפט, וואס איז די נקודה פון נתינת התורה? אז זאל מאיר זיין ביי א מענטשן רצון העליון, בכדי צו זיין א כלי אז דער אייבערשטער'ס רצון זאל מאיר זיין ביי א אידן, דארף ער האבן א נקודה אין זיך פון מבטל זיין די אייגענע רצון. איז נישט גענוג די עצם זאך וואס ער איז מזכך די אייגענע מידות, וואס ער פועל'ט ביי זיך אהבת השם, דארף ביי זיך, וויבאלד אז דער אייבערשטער וויל אז אין א מענטשן זאל מאיר זיין דעם אייבערשטנ'ס רצון, בכדי זיין א כלי צום אייבערשטנ'ס רצון דארף א מענטש פועל זיין ביי זיך אז ער ליגט נישט אין דעם אייגענעם רצון, מבטל זיין זיין רצון, ווערט ער א כלי אז דער רצון העליון זאל מאיר זיין אין אים, און זיין לעבן זאל זיין מכוון און מודרך לויט ווי דער אייבערשטער וויל, און נישט מתייחס, נישט ווי איך וויל. דארף זיין פריער א נקודה פון אתכפיא, דאס זאגט ער די ערשטע זאך. פריער דארף זיין די מידה פון ביטול רצון. כי ענין בטל רצונכם פרי רצונו, דאס איז הגם אז ער דארף מבטל, ער איז כופה זיין רצון, ער איז עס מבטל. וואס דארף מען האבן די מידה פון ביטול רצון, ואזי יכלו לקבל בחינת רצון העליון בשעת קבלת התורה. להיות להם לרצון, בכדי אז וואס זאל זיין זייער רצון, וואס זאל ביי אים ווירקן אין זיין לעבן, דעם אייבערשטנ'ס רצון, דאס איז די נקודה פון קבלת התורה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן רצונו וחכמתו, וואס איז געגעבן אז מיר זאלן אין אונזער לעבן זיין רצון זאל אונז פירן, זיין רצון זאל מאיר זיין אין אונז, בכדי אז דעם אייבערשטנ'ס רצון זאל מאיר זיין אין אונז, און דאס איז ענין פון קבלת התורה, האט פריער געדארפט זיין דער ביטול הרצון, א מענטש זאל מבטל זיין דעם אייגענעם רצון. כי ענין סוף המאמר כדי שיעשה רצונו כו'. וואס דער נוסח ווי ער ברענגט עס דא, אבער דער טייטש, אלטער רבי ברענגט דער טייטש פון לקוטי תורה אויכעט, דער טייטש איז שטייט אז שטייט בטל רצונכם מפני רצונו, כדי שיעשה רצונך כרצונו. דאס הייסט, זיי מבטל, דער אלטער רבי טייטשט דארטן אזוי, פריער דארף מען זיך מבטל זיין, זיך כופה זיין, אז הגם אז א מענטש וויל א זאך, זאל ער נישט נאכגיין זיין רצון, מבטל זיין זיין רצון, ער זאל נישט האבן די אייגענע רצונות, דורך דעם וועט דער אייבערשטער'ס רצון ווערן מאיר זיין ביי דיר. יעמאלט וועט זיין אז, יעמאלט וועט עס זיין כדי שיעשה רצונך כרצונו, אז אין דיר זאל מאיר זיין זיין רצון. אזוי טייטשט דער אלטער רבי דארט. דאס זאגט ער דא אויכעט. וויבאלד אז די נקודה פון מתן תורה איז אז זאל מאיר זיין רצון רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא אין א אידן, בכדי אז ער זאל זיין א כלי, אז דער אייבערשטער'ס רצון זאל מאיר זיין אין אים און דאס זאל אים פירן זיין לעבן, דארף א מענטש האבן א נקודה ביי זיך פון ביטול הרצון. וזהו והערב את העומר, דאס איז די נקודת הביטול, מבטל זיין זיך, זהו והערב את העומר בכל ימי הספירה. מען דארף מעריב זיין דער עומר, און דער הנפת העומר איז נישט עפעס איינמאליגע זאך, דער הנפת העומר איז עוקר זיין, דער עומר איז דאך דער מקור פון נפש הבהמית. פאראן די ז' מידות רעות אין נפש הבהמית, וואס איז דער מקור פון די ז' מידות? דער עומר. ווי ער זאגט פריער, דער עומר שעורים, דער שעורים דאס איז די בחינה פון בן, דאס איז דער שורש, דער מקור פון נפש הבהמית. איז בשעת מ'האט מונף געווען דער אומר, דאס הייסט מ'האט עוקר געווען דער רצון אין די מידות רעות, איז דאס האט אויפגעטאן אין אלע שבע מידות, איז דער הנפת העומר פועל'ט אויפן גאנצן, אויף אלע שבע ספירות. דאס בהניף את העומר בכל ימי הספירה. וואס איז וואס די נקודה פון הנפת העומר? להפך הרצון נפש הבהמית שמקבל מאומר שערם כנ"ל, מבטל זיין די רצון, ער זאל נישט האבן קיין רצון אין קליפה, כדי שיהיה אחר כך לרצונכם, שיוכל להגיע למדרגת קבלת רצון העליון בשעת מתן תורה. תנובה זו דעומר לפני השם היתה להפך חשיכה לנהורא. אך היה צריך להיות התנובה בבחינת ביטול הרצון דווקא מטעם הנ"ל. ס'דארף זיין ענין פון ביטול. מ'וועט באלד מבאר זיין. דארף זיין די ענין פון ביטול. זה שכתב הניף את העומר, היה רק בהתחלת זמן הספירה. נאר די ערשטע, נאר אין אנהייב געווען די ענין פון הנפת העומר. אבל אף על פי שהניפו העומר לפני השם לרצונכם מכל מקום צריכים לספור ימי הספירה אחר כך. כי צריך לבטל הרע דז' מידות הרעות בב' אופנים, הא' איז א ביטול הרצון כנ"ל, והב' איז מחמת שימשיכו ויביאו אור. ואז ממילא נדחה החשך, דאס איז צוויי אופנים. איין אופן איז מען דארף פשוט מבטל זיין זיך, ברעכן זיך, מבטל זיין זיך, כופה זיין זיך, דאס איז מען איז מבטל די רע פון די נפש הבהמית. וואס דארף מען האבן די נקודת הביטול? ווייל א כלי צו מתן תורה איז דווקא דורך א נקודת הביטול, דורך דעם קען מאיר זיין דעם אייבערשטנ'ס רצון. אבער עס איז נישט גענוג דעם עצם ענין פון ביטול, מען דארף אויכעט האבן, ביטול איז נאר אז מען איז מבטל א זאך. מען איידלט אבער נישט אויס דער זאך אליין, מען הייבט נישט אויף דער זאך אליין, מען איז נאר כופה, מען איז מבטל, מען נעמט א, מען איז מבטל די רע וואס איז דארטן פאראן. דערנאך דארף זיין א צווייטער עבודה אויף צו מברר זיין, מזכך זיין די מידות, אז אין זיי, זיי זאלן טאקע ווערן כלים צו אלוקות, מען זאל זיי נוצן אין קדושה, דורך דעם וואס מען איז מאיר ביי זיי דער אור הקדושה, אז זיי דערהערן אויף וואס איז דער אמת'ער אהבה, דער אמת'ער אהבה איז אהבת עולם הזה. נישט דורך עקירת הרצון, נאר דורך דעם וואס א מענטש איבערצייגט זיך אין דער אמת, אז ס'איז מאיר דער אמת. דאס איז דער ב'. מען דארף האבן ביידע ענינים. והב' מחמת שימשיכו ויביאו אור. ואז ממילא נדחה החשך. דאס איז די צוויי עבודות. הנפת העומר ביטול הרצון דאס איז נאר געווען נישט בפרטיות אין יעדער מידה. דאס איז געווען א נקודה כללית וואס ער גייט נישט נאך זיין רצון. איז מען מניף דעם עומר. עומר שעורים איז דער מקור פון נפש הבהמית. און דער מקור פון נפש הבהמית דאס איז דער רצון אין די מידות, דאס דארף מען מניף זיין, דאס דארף מען עוקר זיין. דער נקודה פון עקירת הרצון. דערנאך איז פאראן דער עבודה אויף צו באלייכטן יעדן פרט. א יעדער אלע חלקי הנפש זאל ווערן אויסגענוצט אין די ריכטיגע אופן, ווערן אויסגענוצט אין קדושה. ווי איז דאס דורך דעם וואס מען באלייכט דער מענטש אויף וואס איז דער אמת'ער יוקר, דער אמת'ער יוקר איז אלוקות, וועט ער האבן אהבת השם. און דער אמת'ער זאך וואס מען דארף מקפיד זיין איז אויף שולחן ערוך, וועט ער האבן גבורה אין עבודת השם. דער מאיר זיין, דאס איז דער עבודה פון ספירת העומר באופן פרטי, מאיר זיין יעדער ספירה. דער ביטול הרצון איז גענוג, דער ביטול בכלל אז ער גייט נישט נאך זיך, ער גייט נישט נאך זיין רצון, דאס איז איין תנועה כללית, דאס טוט מען אין דער עומר שעורים, דאס איז דער מקור פון נפש הבהמית, נישט אין יעדער מידה פרטית, און מען טוט עס נאר אין אנהויב ספירת העומר. מה שאין כן דער עבודה פון מאיר זיין די מידות פון נפש הבהמית, דאס טוט מען, דאס איז עבודה פרטית וואס מען דארף באלייכטן יעדן מידה. און וואס איז דער אופן העבודה? אז א מענטש דארף זיך באלייכטן, ער דארף דערהערן אז וואס איז דער אמת'ער טוב, דער אמת'ער גוט איז אלוקות, דאס דארף מאיר זיין ביי אים. וענין הבאת האור הוא בספירת הימים דווקא. כמו באמור היום יום אחד לעומר, פירוש היום מאיר אור חסד שבחסד דקדושה אלוקית, בעומר שעורים דהמה. דא לייכט דער יוקר און די טייערקייט פון אהבת השם, פון חסד דקדושה. און בשעת דאס לייכט, איז דער נפש הבהמית במילא ווערט נתהפך, במילא דערהערט ער אז תאוות עולם הזה טויג נישט, תאוות עולם הזה גארנישט נישט ווערט. דאס איז דאס אן וממילא מאותו היום נדחה הדבר הרבה מן מבחינת החשך שנאחז בעומר שעורים. ועל דרך זה בכל ימי הספירה בדבר. על כל פנים דער רבי רש"ב זאגט דער אלטער רבי זאגט אז עס פאראן צוויי שלבים אין דער עבודה פון ספירה. איין שלב איז דער והניף את העומר. און דער והניף את העומר איז א תנועה כללית פון ביטול הרצון. נישט נאכגעבן זיך, מבטל זיין דער רצון. דאס דארף נישט פועל זיין אין יעדער מידה באזונדער. דאס נעמט דעם עומר שעורים, דאס איז דער שורש נפש הבהמית, און דאס איז ווען דאס עקירת הרצון. עקירת הרצון אליין אליין איז נישט גענוג, ווייל יעמאלט מען מאכט נישט איבער די מידות אליין, מען באלייכט זיי נישט. אויף צו זיי באלייכטן, דאס איז א באזונדערע עבודה פון היום יום א' לעומר, ממשיך זיין דעם אור פון תאוות חסד דחסד אין לעומת זה, אין עולם הזה. דער עבודה פון ספירת העומר איז, עס זאל מאיר זיין דעם יוקר פון אהבת השם, און דאס זאל מאיר זיין אין חסד דחסד. און דאס איז שוין א עבודה פרטית. אה, לאחר ווי מען פארשטייט אז דער עבודה פון ספירת העומר איז אויף צו באלייכטן די שבע מידות, איצטער קען מען פארשטיין פארוואס, וואס איז דער מעלה פון ל"ג בעומר. אויב דער נקודה פון, אויב דער עבודה פון ביטול נפש הבהמית וואלט געווען א תנועה פון ביטול הרצון, נישט מתחשב זיין מיט זיין תאווה, נישט באלייכטן די נפש הבהמית, נישט אים מברר און מזכך זיין, נאר נישט נאכגעבן זיך, מבטל זיין זיך, יעמאלט איז איין תנועה כללית. אז מען זאגט אבער ס'איז פאראן א עבודה פון באלייכטן די נפש הבהמית. איז דא, דאס איז די הפלאה פון ל"ג בעומר, אז אפילו אין די נידעריגסטע מדריגות פון נפש הבהמית, פאראן איינער וואס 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 נישט פאראן האט תאוות עולם הזה ווייל ער דערקענט, ער איז מרגיש, ער איז מבין דער טוב טעם פון עולם הזה. קען מען מיט אים רעדן ער זאל פארשטיין די מעלה פון אלוקות. ס'פאראן איינער וואס איז ס'איז נישטא מיט וועמען צו רעדן. ער איז מיט א עקשנות כביכול פארבונדען מיט עולם הזה. דאס איז בחינת הוד שבהוד. האט אזא מין סארט השקעה אין עולם הזה, אזא מין סארט, זאגט, איך וויל זאגן, נישט די ווארט, אבער אזא מין סארט פארבונד מיט עולם הזה, וואס אים מסביר זיין וועט נישט העלפן. ווייל דאס איז ער פארבונדען מיט עולם הזה נישט מצד עפעס השגה צו מצד מידות, דאס איז זיין וועלט און געענדיגט, דאס איז זיין מציאות, מיט א געוויסע עקשנות איז ער פארבונדען מיט עולם הזה. אויף צו קענען באלייכטן אזא נידעריגע דרגה, דאס איז די מדריגה פון הוד שבהוד און לעומת זה, קענען דאס באלייכטן ער זאל מאיר זיין אלוקות אפילו אזא מין סארט מדריגה נמוכה, דאס איז דווקא אור היותר עליון. און דאס האט אויפגעטאן רשב"י. וואו איז מער דער עומק פון רשב"י, דער עומק פון דער אור פון פנימיות התורה, אין דעם וואס עס קען מברר זיין און אראפטראגן אור אפילו אין א מדריגה היותר שפלה פון נפש הבהמית, אין דעם באשטייט, און דאס איז דער ענין פון ל"ג בעומר. וואו איז מער דער תוקף האור פון פנימיות התורה אז ס'קען באלייכטן דער תחתית המדריגות? איז דווקא אין הוד שבהוד גיט זיך ארויס דער חד קטירא אתקטרנא פון רשב"י. דאס גייט ער מסביר זיין. זאגט אזוי. זאגט והנה בל"ג בעומר הכוונה בבחינת הוד שבהוד, ספירת הוד שבהוד כידוע. וואס דאס איז די נידריגסטע ספירה, די נידריגסטע מדריגה פון נפש הבהמית. מ'זאגט, איינער האט תאוות, אסאך מדריגות אין נפש הבהמית. איינער האט א השגה אין דער טוב טעם פון עולם הזה. קען מען מיט אים רעדן, ער האלט אז עולם הזה איז א גוטע זאך, קען מען ביי אים באווירקען אז ער פארשטיין די מעלה פון אלוקות. איינער האט א תאוות עולם הזה און מ'קען אים מסביר זיין אז אלוקות איז געשמאק. אבער איינער איז עפעס אין א עקשנות'דיגע אופן, דאס איז זיין וועלט, ער ליגט אין עולם הזה, און ס'נישטא מיט וועמען צו רעדן. דאס איז דווקא א אור וואס איז נישט מוגבל, א אור יותר עליון, דער אור פון פנימיות התורה, קען אים באווירקען אויכעט, ווייל דאס איז אזא מין סארט שטארקייט וואס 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 קען אויפטון אומעדום, אפילו א יענער נישט קיין כלי אויף דעם. דאס איז דער אור היותר עליון. זאגט אזוי. מיר זעען ווי ער זאגט, ער זאגט והנה ל"ג בעומר הכוונה בספירת הוד שבהוד כידוע. והענין הוא דמיום הא' דחסד שבחסד היה התחלה. יא, דאס רעדט מען די איידעלערע מדריגות אין נפש הבהמית. וספירה זו דל"ג בעומר, דאס איז הוד שבהוד, דאס סוף ותשלום הספירות בעיקר המידות שנקראו גופא. הוד שבהוד, דאס רעדט ער עטליכע שורות, וואס הוד שבהוד איז די נידריגסטע מדריגה פון מידות פון די מידות נפש הבהמית. די שפעטערע עניינים לאחרי הוד, יסוד און מלכות דאס איז שוין תוצאות. ס'פאראן דער ציור קודם פון נפש הבהמית, אין וואס ליגט זי? וואס איז איר חיות? דערנאך, לאחר וואס זי ליגט אין א זאך, אין וואס וועט זי רעדן? רעדט זי אין עליון עולם הזה. מלכות איז דיבור לאמיר זאגן. דיבור איז א תוצאה פון וואו דער מענטש האלט. ס'איז נישט נאך א מדריגה אין דער מענטשן. וואו איז דער סוף, דער תשלום, פון דער ציור האדם, דאס איז אין הוד. יסוד ומלכות, דאס איז שוין דער תוצאה פון הוד. לאחר וואס מ'האט אזא מענטשן, איז אין וואס פאר א אופן רעדט ער, און וואס פאר א אופן איז ער משפיע אויף וועלט, אין א אופן פון וואו ער ליגט. איז דאס נישט נאך א ציור אין זיין אייגענער פערזענליכקייט. דאס איז שוין דאס רעדט ער. זאגט בחינת הוד שבהוד, דאס איז דער סוף ותשלום הספירות בעיקר המידות שנקראו גופא. מיט די עיקר המידות, דאס ווערט אנגערופן גופא. כי מבחינת הוד שבהוד דלמטה, דאס מסתיים בחינת גופא, דאס עיקר המידות, ומתחיל בחינת השפעה דלמעלה מגופא. איז פאראן דער מענטש אליין, איז פאראן דער גופא, איז פאראן דער בחינת השפעה. דער השפעה איז שוין א תוצאה פון וואס דער גוף איז. בחינת יסוד איז שוין איז א משפיע לזולת, מלהוליד בנים וכיוצא. יסוד איז שוין דער משפיע, שוין דער תוצאה. כידוע. וזהו הטעם, רעדט מען אין קבלה וואס בינה עד הוד מתפשטת, ולא יותר. ווייל נאך הוד רעדט מען שוין א השפעה לזולת. בינה איז אז וואס איז מאיר אין דער מענטש אליין, וואס ווערט נקלט ביי אים, איז דאס ביז הוד. יסוד הייבט זיך שוין אן דער השפעה צו זולת. דער השפעה צו זולת איז שוין א צווייטער ענין. דער זולת איז נידעריגער פון אים אליין, דאס איז שוין א צווייטער ענין, השפעה. גם ידוע די חסדים איז מתפשטים ער ברענגט ער פארשידענע מקורות אין קבלה אז הוד דאס איז דער סוף הספירות גם ידוע דה' החסדים מתפשטים עד הוד בלבד היינו בחסד דגבורה תפארת ונצח בהוד ולא ביסוד ומלכות וטעמא הוא לפי שעיקר בחינת אדם ועיקר ז"א הוא עד בחינת הירכיים בנוגע צו א מענטש ברענגט איך בנוגע צום ציור קומה פון א מענטשן איז די ירכיים דאס ווערט אנגערופן דער חיצוניות פון נצח והוד פאראן דער פנימיות פון נצח והוד, ווי ס'איז א חלק פון דער פרצוף פון דער מענטש, דאס איז די צוויי כליות, פאראן דער מח, דער חכמה וחב"ד איז אין מח, פאראן דער חסד גבורה תפארת איז בלב, פאראן די כליות איז נצח והוד, און די חיצוניות פון נצח והוד, צו יסוד ומלכות, דאס איז שוין פארבונדן מיט ירכיים. ירכיים איז נישט קיין חלק פון דער ציור האדם, ירכיים איז שוין, איז שוין, ווי ער זאגט, דאס איז שוין לבר מגופא, דאס איז שוין נישט דער גוף האדם אליין, דאס איז אוועקשטעלן דעם גוף, די מתניים זענען מעמיד דער גוף, אבער עס איז נישט קיין חלק פון דער, פון דער, פון דער, פון דער, פון דער אדם אליין. רעדט פשוט אין גשמיות. יא. יא, עס איז נישט נוגע יעדער פרט, מ'קען אפשר איבערהיפן. וזהו הטעם, זאגט די שריפט זיך בחינת חיצוניות הכלים לנצח ועוד, זאגט וזהו הטעם, שיהא החסדים הניתנים בזה אינם מתפשטים רק בחינת ההוד ולא יותר. פארוואס? ווייל דאס איז ווייל דאס איז שמשם ואילך מסתיים בחינת עצמותו כנ"ל. וכן בחינת בינה המאיר ומשפיע מוחין בזה אינו מתפשט רק בחינת ההוד ולא יותר כנ"ל. אקעי, דער אמת איז דאס איז אויכעט דער לאמיר דער מען קען צוקומען צו צו והוא בחינת ספירת הוד שבהוד, די שורה איז הייבט זיך אן עיקר. אז ל"ג בעומר ספירת הוד שבהוד, דאס איז ביום ל"ג בעומר, ואז איז זמן תשלום וסוף לעיקר המידות, דאס איז דער סוף פון עיקר המידות. כי מבחינת הוד שבהוד ואילך לא נחשב מבחינת עיקר המידות, דאס שטייט דאס כי מבחינת יסוד ומלכות אחר שהם בעצמם נבדלים מבחינת עצמות המידות כנ"ל, גם מבחינת התכללותם כשנכללים בהוד אינם נחשבים לעיקר, ועל כן בחינת הוד שבהוד מסתיים בה דווקא כל בחינת עיקר המידות, ונחשבת הוד שבהוד מדרגה היותר תחתונה שבבחינת עיקר המידות. וד"ל. דאס איז שוין אפשר איז כדאי אפענדיגן דעם מאמר נאך עטליכע מינוט. יא? יא יא, קענסט ממשיך זיין. יא, דאס איז נאך עטליכע מינוט. אה, זאגט לפי הכלל הנ"ל בענין הארץ כללותם בסופן, דהיינו, לפי שכל אור היותר עליון איז אינו מתגלה רק בסוף ולא באמצע, וואו ברענגט זיך ארויס דער העדר הגבלה, דער עומק פון דער אור עליון דווקא אין סוף, אם כן גם בספירת הוד שבהוד ביום ל"ג בעומר, בהכרח הוא אז מ'לייכט די נידריגסטע מדריגה פון נפש הבהמית איז בהכרח שמאיר בה דווקא בחינת האור היותר עליון הנקרא תחילתו, אחר שבחינת סוף בעיקר המידות כנ"ל. והכלל בכל מקום איז נעוץ תחילתן בסופן דווקא, כנ"ל הטעם. און דאס איז דער ענין בבחינת מודים דרבנן הנ"ל. דאס איז דער ענין פון מודים דרבנן שהוא ענין הודאה להודאה. דאס איז דער נידריגסטער מדריגה וואס קיין וואס קיין כלי צו אלוקות איז ער אינגאנצן נישט. פארקערט, ער איז א כלי צו עולם הזה. און אף על פי כן, הגם אז ס'איז נישט בדרך כלי, קען ער דערהערן אז מ'דארף זיך איבערגעבן צו אלוקות, הגם אז ער פארשטייט עס נישט. השגה נעמט אים נישט, און הרגש, רגש נעמט אים נישט, אף על פי כן, איז פאראן עפעס א נקודה וואס קען ווירקען אויף אים אז מ'דארף זיך איבערגעבן צום אייבערשטן, אן השגה און אן הרגש. דאס איז בחינת הוד שבהוד. ומבואר ענינו למעלה. ומה שאמרו בינה עד הוד אתפשטות, בינה לכאורה, ער זאגט דאך פריער אז נאר תחילתן איז חכמה דווקא, חכמה איז דווקא איז מאיר אין הוד, און דאס זאגט מען אז בינה איז אויכעט מאיר אין הוד. איז הכלל גלוי בכל מקום לפי ערכו, משום שהתבוננות והשגה שבאותה מדרגה לא יגיע רק עד בחינת ההוד. ובחינת הוד שבהוד נקרא מודים דרבנן. דהיינו שמשיג שצריך להודות על כל פנים, וזוהי מידה היותר הכנה. אבל יותר למטה דאתפשט הבינה. לפי שהכלי שיכול גם אור היותר אחר ממנו רק בחינת הוד שבהוד. ער זאגט אז לפי ערך יעדער מדריגה, מען זאגט נישט, ס'פאראן דער אין ציור האדם הוד שבהוד איז די נידריגסטע מדריגה. וואס קען דערלאנגען ביז הוד שבהוד? נאר דער העכסטע מדריגה. דערנאך אין יעדער מדריגה לפי ערכו איז פאראן דער ענין פון הוד שבהוד. בינה האט זיין אייגענע הוד שבהוד. ס'פאראן מען פארשטייט, און ס'פאראן אז מען דערהערט אז מען דארף פארשטיין. איז דאס ווער קען מאיר זיין אין דער נידריגסטע מדריגה פון השתלשלות בכלל? בינה קען נישט מאיר זיין אין דער סוף פון גאנצע השתלשלות, נאר חכמה קען מאיר זיין אין סוף השתלשלות. אבער אין יעדער מדריגה פרטית איז וואו ברענגט זיך ארויס די שטארקייט פון בינה? אין די נידריגסטע מדריגה וואו בינה קען דערגיין. פאראן דער הוד שבהוד פון בחינת בינה. און אין דעם הוד שבהוד פון בחינת בינה, די נידריגסטע מדריגה ביז בינה קען דערלאנגען, דארטן ברענגט זיך ארויס דער תוקף פון בינה. אבער ווער, אבער וואו קען, ווער קען מאיר זיין אין דער, אין דער הוד שבהוד פון כללות ההשתלשלות? דאס איז דער אור היותר עליון פון כללות ההשתלשלות. איז דער ענין פון הוד שבהוד, דאס איז, דאס איז א רעלאטיוו זאך. יעדער מדריגה, וואו ברענגט זיך ארויס די שטארקייט פון דער, דער תחילה פון דער מדריגה, און דער סוף פון דער מדריגה. איז אלעמאל וועט מען נוצן די ווערטער אז דער ראשית פון בינה וועט זיך ארויסברענגען אין דער הוד שבהוד פון בינה. אבער דא רעדט מען א צווייטער זאך, מען רעדט, ס'פאראן דער הוד שבהוד פון כללות ההשתלשלות, דער הוד שבהוד פון פון נפש הבהמית. ווער, דאס איז דער סוף פון כללות ההשתלשלות. ווער קען מאיר זיין דער סוף פון כללות ההשתלשלות, דאס איז נישט קיין הוד שבהוד וואס איז רעלאטיוו צו עפעס א מדריגה, מען רעדט דער נידריגסטע מדריגה פון קליפה, פון נפש הבהמית. ווער קען דערלאנגען דארטן די העכסטע מדריגה פון קדושה, דאס איז אור היותר עליון, דאס איז בחינת השבי. כשאין לה גם בחינת הודאה דהודאה שתודעתה נעשית נחש כנ"ל נקראת מדרגה והנה מה שכתוב וירך יעקב כו' וד'. ואמנם הנה מובן דמה שאינו דרך רבי ירידת המדרגות לקבל, אדרבה ווי ער זאגט פריער, די נידריגסטע מדרגה וואס איז נישט קיין כלי אויף קבלה, אדרבה, היא הניתנת לומר שיאיר בה דווקא בחינת האור היותר עליון. עד שבהכרח לומר שיאיר בה יותר אור עליון משיאיר בבחינת ההוד עצמו. אין דער ניט אין דער הוד שבהוד לייכט מער פון בחינת הוד אליין. שמבואר למעלה בבחינת הודאה דהודאה בהכרח הוא שיהיה בדבר שהוא עומק המושג. ויותר מדבר המושג בהודאה שמצד הדעת. כי ערך עומק תחת לפי עומק רום. וכל שעומקו רום ביותר, יותר לא יוכל לבוא בגלוי כי אם בעומק תחת ביותר כנ"ל. דאס איז די נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען, אז די אז דער אור היותר עליון, וואו ברענגט זיך דאס ארויס? דווקא אין עומק תחת. וכל שהסוף יותר אחרון, התחילה נעוץ בהיותר תחילה וכו'. ועל כן מדבר אנחנו שם דנס קלאס בספר דווקא דא. לאמיר נאר זען די על כל פנים די פאר שורות. והנה אחרי שיום ל"ג בעומר, בחינת הוד שבהוד כנ"ל. הוא היותר אחרון מדרגה ונעוץ בבחינת היותר עליון. שנתונות תחילתן וואו גיט זיך ארויס דער עומק התחילה דווקא אין דער תחתית המדרגות אין דער סוף דווקא. כי בכל זאת מובן הטעם לבחינת הילולא דרשב"י עליו השלום שהיה בל"ג בעומר דווקא, כידוע. וואס איז בכלל דער ענין פון הילולא דרשב"י? והנה ידוע ששורש נשמת רשב"י איז מניצוץ נשמת משה עליו השלום. ולכך היה איז לכן היה התגלות סודות התורה פנימיות על ידו דווקא, פונקט אזוי ווי לגבי משה, דורך משה געווען נתינת התורה, רשב"י געווען א ניצוץ פון משה, איז רשב"י אויך געווען א כלי צו א נייער גילוי פון תורה, פון פנימיות התורה. זיין א כלי אז דורך אז דורך אז דורך אים זאל נתגלה ווערן א געוויסע מדריגה פון תורה, דאס איז ניצוץ נשמת משה. ולכן היה התגלות סודות התורה פנימיות על ידו דווקא, ולא על ידי תנא אחר, כמבואר בזוהר. כמו שהתגלות התורה הנגלית על ידי משה רבינו עליו השלום. והנה כל ימיו היה עוסק בסודות התורה, כשהגיע עת הסתלקותו, בוודאי יעמאלט איז געווען דער העכסטער מדריגה. עת הסתלקותו יעמאלט האט מער געווען דער ראשית פון זיין מדריגה, בוודאי הגיע בשעה ההיא לתחילת וראש כל המדריגה שלו, בחינת השגת פרטין דאורייתא. סתם פאר דאס איז געווען א גאנצע לעבן. בזמן בעת ההסתלקות יעמאלט איז מער דער ראש און תחילה פון זיין מדריגה, דער העכסטער, דער העכסטער, דער תחילה. וזהו ענין לימודו עם החבריא בשעה ההיא דווקא. יעמאלט האט ער געלערנט, וואס האט יעמאלט געלערנט? ווייל יעמאלט איז נתגלה געווארן דער ראש פון זיין מדריגה. און דערפאר ווערט אנגערופן הילולא דרשב"י. ולפי שגם כל מה שעסק כל ימיו ברזין דאורייתא עלו עם שורש נשמתו בעלייתו בשעה ההיא, לכך היה אז דווקא גילוי הארת עיקר שורש שרשו ברום המעלות, יעמאלט האט מער געווען דער עיקר שורש שרשו, די העכסטע שורש זיינע האט מער געווען ביום ההסתלקות. מדרגה היותר עליונה למעלה מעלה. די העכסטע מדרגה פון רשב"י, די שורש, די עיקר שורש זיינע האט מער געווען ביום ההסתלקות, כמו שאמר על עצמו מחטטי טירת קטנה וכו'. ולהיות כי הכלל הוא דאין תחילתן מאיר אלא בסופן דווקא כנ"ל, משום שאור היותר עליון יכול לבוא בגילוי כי אם ביותר תחתון כנ"ל, על כן היה זמן ההסתלקות שלו הנקרא הילולא בל"ג בעומר דווקא. להיות של"ג בעומר הוא במדרגה היותר תחתונה ובבחינת הוד שבהוד הנקרא מועדין דרבנן, ובו דווקא נעוץ בחינת היותר תחילה גם מהאור שמאיר בבחינת ההוד עצמו כנ"ל. על דרך הנ"ל בענין הטעם שחז"ל דווקא תיקנו מועדין דרבנן, שהמה בבחינת אור דאינו ניכר תחילתן, שאינו מאיר אלא בסופן, והוא בהודאה דהודאה נקרא מועדין דרבנן וכו' וד"ל. איז די נקודה, איך מיין, די נקודה וואס דער אלטער רבי רעדט דא איז, אז דער רשב"י איז דער גילוי פון פנימיות התורה, און וואו ברענגט זיך ארויס דער עומק און דער דרגה היותר נפלאה אין פנימיות התורה, דאס איז דווקא דאס וואס ס'ווירקט מדרגה היותר תחתונה, אין סוף המדריגות. דווקא אין תחתית המדריגות ברענגט זיך ארויס דער אור היותר עליון, און צוליב צוויי זאכן, וואו ברענגט זיך ארויס דעם אין סוף פונעם העכסטן מדריגה? ערשטנס, ווער קען פועל זיין אין א מדריגה היותר תחתונה? פועל זיין אין א מדריגה היותר תחתונה איז דאס דווקא א אור מופלא ביותר. און וואס נידריגער מדריגה איז, וואס מער דווקא א אור מופלא ביותר קען דווקא דארטן אויפטון. און א צווייטע זאך, וואו ברענגט זיך ארויס דער העכקייט פון יענע מדריגה, אז אזא מין סארט רוממות וואס לית מחשבה תפיסה ביה, דאס גיט זיך דווקא ארויס אין דעם לית מחשבה, אין דעם העדר הכלים וואס איז פאראן אין דער תחתית המדריגות. אקעי, דאס איז על כל פנים די נקודה פון דער מאמר, דאס איז אויכעט אין דזשענעראל די נקודות וואס ער רעדט אין די ווייטערדיגע מאמרים לגבי ל"ג בעומר. אקעי. קען פרעגן עפעס? א קלעסן? יא. איז ביפאר יו סעד דעט כדי צו מקבל זיין דעם אור מוז מען ערשט בטל רצונך מפני רצונך און נאכדעם בנוגע צו מתן תורה שטייט. יא, אבער ביי ל"ג בעומר דורך רשב"י ער רעדט אז ס'איז אזא גרויסע אור. ער רעדט נישט דעם נקודה פון רשב"י רעדט א צווייטע זאך, באלייכטן דער תחתון. דער ביטול הרצון איז נישט וואס מען באלייכט אים. ער איז זיך כופה, דאס איז אן אנדער ענין. רייט, רייט, אבער דערנאך, דערנאך דארף מען נעמען דעם אור. כדי אויסאיידלן זיך דארף מען נעמען די אור. און אויף נעמען דעם אור, דאס רעדט דער מעלה פון רשבי. דער והניף את העומר איז בתחילת הספירה. סאו דורך רשבי דארף מען נישט ערשט אויסרייסן דעם אור, פנימיות התורה אליין קען באלייכטן דעם אויסאיידלן דעם מענטש. ער ברענגט דאס וואס ער ברענגט והניף את העומר, דאס ברענגט ער דרך אגב. אז ער איז מסביר אז ער וויל דאך צוקומען א ל"ג בעומר די נידריגסטע מדריגה. זאגט ער וואס איז דער סדר העבודה פון ספירת העומר בכלל? אז אין ספירת העומר פריער פאראן א נקודה פון ביטול, דאס איז א נקודה כללית, נאך פאר דער עבודה פרטית, והניף את העומר, און ערשט דערנאך איז פאראן מ'איז מאיר די מדריגות. און לאחר וואס מ'זאגט אז ספירת העומר איז מען מאיר די מדריגות, איז אויף צו מאיר זיין די נידריגסטע מדריגה איז רשבי. ער פאר נישט וואס רשבי איז פארבונדן מיט די נקודה פון והניף פון ביטול הרצון. ער זאגט נישט אז ווי איז מען א כלי צו רשבי דורך ביטול הרצון, נישט דאס זאגט ער. איידער די גאנצע נקודה פון ספירת העומר. כ'פארשטיי, איך פארשטיי, אבער רשבי אליין, רשבי אליין. דאס איז נישט פארבונדן מיט דעם. דער הוצא בהוד. דאס איז מודים דרבנן, דער כח אויף צו דערלאנגען אז אלוקות זאל זיך הערן אין נידריגסטע מדריגות. דאס איז מודים דרבנן. ער רעדט נישט אז עפעס א תנאי אז זאל זיין ביטול הרצון. אפילו ס'איז נישט געווען די ביטול אויכעט? דאס זאגט ער, יא. ער ברענגט דארט די ביטול צו ארויסברענגען אז ספירת העומר איז א נקודה פון מאיר זיין. אויב ס'וואלט נאר געווען א נקודה פון ביטול הרצון, איז נישט וואס מ'האנדלט מיט די ספירה פרטית. ער וויל דאך ארויסברענגען אז ס'פאראן טאקע די נקודת הביטול. ס'דארף זיין, איך פרעג אז די ביטול פון רשבי איז אזוי גרויס אז ס'קען אריינברענגען אור אפילו מ'האט נישט, אפילו ס'איז נישט געווען דער ביטול פון פריער. דאס איז דארף זיין דער ביטול מצד א צווייטע נקודה, ווייל ס'איז א הכנה צו מתן תורה, און מתן תורה איז דארף זיין ביטול הרצון. ווייל מתן תורה דארף מאיר זיין רצון העליון למטה, נישט מצד די נקודת הבירור. די והניף נישט מצד די בירור, ס'איז מצד דעם ענין אז ס'זאל מאיר זיין די רצון העליון בנשמות ישראל. ס'איז נאך א זאך. ספירת העומר נישט נאר בירור המידות, ס'איז אויכעט זיין א כלי.